How are you guys doing? Darling Ayememo people, how una doing? Good evening, my darling people. Ah, I was with you guys online this evening when I dey go work. As I reach work, I see say, ah, I've not been giving my dienst, my service. So as I collect my service plan, I see I get off today. I say, wow. So I have off. My working plan exactly. Dienst now, the German will say Dienst. It go mean service. German language is funny that they take. Yeah, it's funny. Sometimes they will say something in English, in Dutch. If you carry and go English side, it will not be making sense if you do a direct translate. Yeah. Hello, Dalia Ayememo people. Hello, lovely people. How are you guys doing? Good evening, good evening. Happy weekend. Today is Friday. Ah, na really Friday o. Friday night. So a Friday now, you know. People are planning for the weekend now. Oh, it's unfortunate it's weekend, but it's Friday, but me, I'll be going to work. How una dey, my darling people? Good evening, everyone. How you guys doing? I know say na weekend. Weekend is not always weekendy in this abroad. Yeah, it's not always weekend. It's not weekendy nicely because instead of it to weekend nicely, you see that people who have opportunity to go to work, who don't go to work on weekend, their own na luck they get because it go be like say every weekend na be their Christmas. But some other people, they will definitely be going to work for weekends. No be so e be, my darling people. How una dey, Dalia Ayememo people? How are you guys doing? Thumbs up. Yes. I'm not receiving. I'm happy to join you guys online this evening. Me with gist, my darling people. Good evening, everyone. Oh, Julia, Julia, my darling, how are you? Good evening to you guys. Greetings to you all. I greet you. Makeup wey I do by myself, I try. I've been fighting with this makeup since, so that is why I don't make up. Some people go say, "Oh, you know the makeup, you don't know." They don't know how difficult makeup is. Makeup no be children. So tell my husband will say, "So you are still there since." A makeup will why you gbene there gbese. You know. This one wey you just see, so the way it just reach, so it take 1 hour. I'll just dey there. That's why I no dey mind. I no get power. Christy, how are you? Good evening, my darling people. Happy to join you guys. Please share this video for me. Help me to share this video. I'm like streaming on both sides. Share, share. Yeah, it's good. Abi, I try for the makeup. Ah, somebody say I over try that thing. That's right, Juliet, Juliet. My husband will say, "You see women, una get problem. Eh? You dey inside house. Why are you bothering? Eh? Is that not what you said this evening? Yeah. You are inside your house. Why are you bothering about these things? Just open your live video and sit down and say what you want to say." Na so wey e be, my darling people. Okay, 1 minute. Thank you so much. When e come be say, but we that are women, our own, we get the way we take dey. E get the way we take dey. E get the way we take dey. Why are you wearing my jacket today? Eh? Oh, you have this kind of jacket? Sorry, my darling, no vex. Forgive me, oh. If we enter shop, whatever we see inside the shop, if it's very beautiful, what will you do? The next thing, you just suffer carry am. You no go even think say, "Ah, somebody don fit get this kind of thing before." I love the jacket. It's just that it's not long enough. It came with, it's a set. It came with small skirt like that. Which shop even get this jacket sef? I think it's quality. I think it's Reserve that have it. Na Reserve. But the short skirt now, since I don carry weight, I come get weight small. The skirt come be like say e come too small for me. I no come dey wear am. I'm waiting. If to say na 10 years time now, I come fit take lose weight too. Or if to say na 20 years time now, I fit take lose weight. I must still pack my body inside. Yes, I will not mind. Curator, is this your real hair? Very beautiful. No, it's not my real hair, my darling. My real hair is at the back. This one is frontal. Na frontal, they take design the front. They call it full lace. Yeah? Yes. They call it full lace frontal. Na my stylist take design. I never still lose am. Time no dey like that wey person take dey do a lot of things. Today, I'm supposed to be at work. I don already even go work sef. As I reach work, I just see, ah, they gave me my plan because I only have 3 weeks there. I saw that plan wey I never take. See, they only tell me my plan from now till Thursday. I didn't ask for Friday. So Friday, when it came out today, I saw that I have holiday. I say, "Salubua God." Juliet said you'll give I begin dey run. He say wetin? You will give me the skirt. Okay, I will give you the skirt. Which size you dey wear? Tell me your size. I'll send am for you. Na set e be, get say Reserve, nice quality. This thing wey you dey see so is very, very, it's not a whatever like that, but nana. That is why you see we that are women, because of the way we expand, I don't think it's good daddy thing for us to be using too much money to be buying clothes. Although we no go hear o. Who will you tell that one? Abi? We no go hear. It's not easy. We no go hear, women, because we too dey expand. Any small thing wey we just see, ma, your number is not on WhatsApp. It's on WhatsApp o. It's on WhatsApp. Keep trying. This number is on WhatsApp. Look at it. I'm even here now. That's what some people will do. I don't know. Some WhatsApp dey fuck up these days sometimes. If you try to send message to somebody, you see that you no be seeing the number on WhatsApp. It dey happen to me on so many times. Yeah? I'll be trying to send message. You see that I will not be locating the person. Sometimes I'll contact the person, say, "You send me message so that me go receive am." Na so wey e be. So for us to dey spend money for clothes, no be say we go hear o. We no dey hear. Women, we no dey hear until we don buy am, e dey cupboard, e dey useless. You no even wear am again. That is why you see me, I don't like competition with clothes. Because at the end of the day, you say, if you don't plan well, na im mean you are just wasting your money, especially when it comes to abroad. You are wasting your money. It's a total waste. It's a total waste. So, my darling people, na so wey e be. As I see am, I say, no, I must join my darling Rotarians online this evening. Then my brother say, "Ah, I want to gist with you guys." I say, "Okay, let me allow us to gist." Let's gist together. You want to gist with us? Yeah. Well, today's weekend now. Happy weekend to everyone. Please o, my darling people. Enjoy ourselves. Make una help me share this video to my lovely Rotarians. Let me tag some of them. Zoe Nomoze. Zoe Nomoze. You want to tag? Yeah, no. Tag, tag. Zoe Nomoze, oh, Zoe Nomoze. Yeah, Zoe Nomoze. I don't know any name wey just come out now. They put my tag now. They put my tag in you. In case you see me tagging you, no let am vex you. Just know say You are part of. You are part of people wey dey watch me. So immediately I open my tag, I saw you inside. That's why I give you the tag. All right. Na so wey e dey be, my darling people. Zoe Nomoze, oh, Zoe Nomoze, Zoe Nomoze. How is Chelsea, my love? Mama Brown ko. I no see am. Okay, I don see am. Zoe Nomoze, Zoe Nomoze. Can you imagine? Right. So I tag at Top Fans. He said gentleman, like, oh, you have a gentleman. Your husband is a gentleman. Yeah. Are you living in Nigeria or you live abroad? Where do you live? Una see makeup wey I rub, na come over too much. Come over me, me, nya, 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 nya. This is why it's good if you get place where you dey go. No go, don't do picture of yourself. Allow a makeup artist to make you up. Yes. Allow a makeup artist to do you well. Hey, yeah, oh, you did there. I never knew. I wanted to sign in and one of the first one. Really? You saw her? Yeah, she's been there. She even commented before that. Ah, oh, Mama Brown, my love. Mama Brown. Mama Brown is a very, that place where we go do this thing for, where we climb tower. The tower. Yeah, there's in UK now. We climb one big tower like that, where the people, they carry person, they go up. Yeah, you remember that area? Remember that place, yeah. On back of that place, now she dey work. Ah, I remember. She was the woman that was calling us to say why she, make we never comot, say she dey come, but we come comot. You remember? I know. I know. Yes. Yeah. That day, she was the one. Mama Juliet, how are you? Dalia Imomo people, how are you guys doing? How are you, everyone? Hey, yeah, you live in Nigeria. I don't live in Nigeria. I'm not seeing. And Omoyeme. Abi no be the Omoyeme wey I know? Because there is one Omoyeme like that on Facebook. Who he love violence. He always dey talk and say anywhere there's no violence, that he don't want to see herself there. She only like to appear in the place where there's a little bit of touch of violence. When violence, I don't know whether she was born inside violence. I don't know. But this one, I think, is different. Maybe this one is different. There is one particular one I'll show you like that. If you say, "In violence I stand, in violence I was born, in violence I take part," anything that has nothing to do with violence, please don't call me inside. I don't think it's this one. I don't think. No. Yeah? Yes, at the Waterloo, St. Thomas and Guys Hospital. Exactly. That is where she work. St. Thomas and Guys Hospital. Na big mama for there. She actually wanted to meet us that day, but we quickly come out. We were running to that other city. I can't remember. That's the day we went to Leicester City, I think. Leicester. You dey remember well well. That is the day we went to Leicester City. Leicester City. Leicester City. She was the woman that I was talking from. I was telling you inside the car, I said, "Daddy T, oh God, one of my mama be dey come, but we don comot. We are going to Leicester." Oh, you are not the one who love violence. Yeah, I know. I just saw the way you are writing. You are not the one. Yeah, violent people. Violent people, you just see the way they write. You just know this one. Use that one take me now? Oh, you can't use that one take me now. Say people wey dey do violence, they don't get time. No, they have time, but meaning they don't have time to slowly suffer. They take am slowly, slowly. They write. If you read her first comment, she's a person who likes peace, because she was talking about her husband being a cool person. Your husband can be cool, but you will be violent person. Like you, you are very calm, violent. You understand? Yeah, but that's not what she meant. That's not what she meant. You are cool and violent. Yeah. Difference. Any woman wey you see say your husband dey cool, that Good evening, good evening. Just know say that woman John is a violent woman. Chelsea Mohammed. Yeah. Na so wey e be, my darling people. I don leave you that thing. You say you want gist, so I don leave you, make you gist. Me, I no disturb you again. Na real let's gist, let's gist. My husband go say let's gist, let's gist. Yeah, I just want to share my sentiments, my views, the way we enjoyed last weekend when we went to Enoge's marriage. Yeah, we really had a nice time. We really, really had a nice time. People normally talk negative things. They, yeah, a lot and a lot. But I saw a lot and a lot of positive things. Wow. Yeah, immediately we were getting to the venue. At first, I thought that we were lost. I looked again at the Navi Say I love peace. To say, "Is this the place we are going?" Yeah, because really people, almost everyone, Yeah. they were dressed nicely, nicely. That is, you no see them. Everyone was dressed. They're ready. Yeah. So all those ladies we were seeing, I thought maybe we are here. It's something of a dressing or what? Modeling competition. You understand? You was shocked, eh? I was really shocked. We shock you. But later I saw that no, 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 no. We are there. That's the correct place. Yeah. We are at the wedding. Yeah. And things were just nice. Wow. Things were just nice. Mr. Enoge and your wife, you organized your marriage program very, very well. That was very nice. Wow. We really enjoyed. On a personal note, I enjoyed. Yeah, you did very well. Who dey press red dead for this live video? You no like better thing. Leave them like that. You have a violent waban. You did very well. You tried very, very well. If you ask me, I'll say your wedding is the wedding of the year for the whole 2024. It's one of the best. You understand? Wow. Yeah. You entered into the Guinness Book of Records. Of a wedding, nice marriage. Yeah, of doing a very good marriage, whereby even the people who do not like you, they'll spend almost 24 hours lying down in shock, failing to find words of saying anything bad about you. You understand? So you did very well. That one, my salutation. That was really nice. We really enjoyed. And the atmosphere. And the women were nicely dressed. Men were nicely dressed. Exactly. That's where I'm going. The atmosphere was just good. The atmosphere was nice. Everyone who was there, ladies and gentlemen, you did very good. Thank you for supporting Brother Enoge and the wife. That was really, really good. Wow. I met some of the people who I sat with. We never met before. But they told me that they were coming from Italy. It was really nice. Guys, we forgot to exchange our numbers, but we had a nice time that night. And I don't know why, in the end, people end up fighting. You know, people, if to say the atmosphere at that program is what we are supposed to be, you understand? It will be very nice. We really enjoyed. And I met big people. All those saga gurus, they were there. People who like to saga. I met them. I met the saga warlord one on one. We talked. We enjoyed. Epa Eddie Murphy. That my husband they call saga warlord. My brother Epa Eddie Murphy was there. We go say saga warlord. We gisted. Yeah, we hugged. We Very laughed. Funny. It was nice. You understand? I also met Brother Skimia. Yeah, there were many. You all know him. I might not remember all the names, but we really enjoyed. We had our time. That is life. Once in a while, take time to go out, mix and mingle. You understand? Leave that door. Denzel, leave the door. Don't push the door. It was very nice. Good evening. That night was one of the nights to remember. There's one thing you said now. You say you don't know after meeting each other. You don't know why they end up fighting. Yeah. Maybe I don't know. Me myself, I don't know. That one just we don't know. Our body. Yeah. I don't know. I don't fit This our sister who we were sitting with. Who is that? A girl, a Becky. Becky Love. Yes, yes. Becky Love. Sister Becky Love. Oh, yeah. That was nice. She came to meet us as we were entering. Greetings to your husband. Greetings to your family. You understand? Yes, she came. That was really nice. And my brother also, we were sitting together. This our brother. He has got his page. What's his name? I don't know which one. We were together with him again in Epa Edima. Ah, more progress. More love you. That it. You know they use your matter play. More progress. Anytime where you, yes. If he see you for party, if you notice, that my brother, I just they show you love, oh, because he always come sit down. He's just like my twin brother. I like him. He will come and sit down close to you. He has a very good character. That's the character of a man that I want. We sit down, we gist together, we talk. Yeah, more progress. More progress, yes. If he see you for anywhere, that he go come sit down with you. He go suffer, they follow you up and down. If you want go dance, he go follow you dance. Exactly. You know, more progress is just also a guy like that. He's one of the gentlemen. He's a gentleman. He was of people to say that he drink, he dey drink. He was of he drink and go ground there. Yeah. Oh, wow. He like music. Oh, before we come that place, he don't first come. Oh. Now he first lodge for hotel for that again before we come. Before we come. Yeah. Oh, that was nice. He lodged there. I think I saw it on his Facebook. He was just drinking his wine alone somewhere. Enjoying inside hotel. He just dey enjoy himself. He say, "I don dey again. Oh. I dey enjoy myself for again. Oh." Yes. I was just, you know, now you just say, "Let me stroll around and see what is happening." Then you stroll around, yeah, you go and see some of them like that. Yeah. No, the atmosphere was good. It was very nice. We Compliment. Oh, talk about us women. How were we looking? Yes, slowly, slowly, I'm getting there. We met Lady Precious Meg. Yes. Oh, that was really nice. Yeah, first time to meet her one on one. And that was really nice, my sister. And don't forget, we are now planning to come to your side for the party that you put on ground. Yeah. Definitely, we will be there. God bless. Inshallah, by God's grace, we will be there. The ladies, like what you said, I must talk. The ladies were standing, they were looking good. We were looking Standing good. Beautiful. We were standing beautiful. Yeah, I saw what the Englishmen call a bevy of beauty. A bevy of beauty. Yeah, all the ladies, they were looking very nice. Even my wife ended up saying, "Oh, there was that ladies club that was dancing." I told you, I said that thing will not go. I want to go and video them. She They are ended up fine. saying, "No, no, no, let me talk to these ladies." Let me talk to them. The ladies, all of you who were there, you were looking nice. Looking very beautiful and great. Yeah, we were dressed for the occasion. They were dressed for the really, really enjoyed. I had a nice was up to the standard. Oh, the lady who did the cake, that was amazing. Oh, the cake, their cake was nice. That cake was good. We stood near, we took some photos. That was actually The cake was good though. That cake was long. Yes. Some people wanted to destroy that cake with their mouth, but later, No, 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 no. That was perfect. According to me, if you ask me, I'll keep repeating. That is the wedding of the year 2024. Yeah, they try. They try. Yeah, for this year, don't try make another something. You embarrass yourself. Enogie has closed the door. No, nobody dey do. Yeah, don't even win that. Maybe next year. Yeah. Yeah, don't finish. So that was really, really From next year now, that is when other people will be opening next year with a touch of starting maybe to dey do party right from March, like the one that lady said she wants to do. You understand? That's how it is. That was really, really nice. We really enjoyed. Thank you so much, Enogie. Una do well, una try. All the women dress, all the women who they are dressing were looking so beautiful. Women were really beautiful. They were really beautiful. And asoebi. Na im people wear. Asoebi is the cloth that person will carry, everybody will buy it. Exactly. And they will use it to sew. You were looking extremely beautiful, even the bride. You understand? Mama Nora, a flower kind of a this thing. Yes. Yeah. You understand? That green one, the best of all the two clothes, na the green one. I love that green one. That's why I reposted it again. If you see on my page, I reposted it again this evening. Exactly. I will steal the style. That one. Yeah. The green one that I posted this evening. Yeah, did you know that when the DJ, it was the DJ who played for them first? Yeah. Yeah. Oh. Ah, yeah. I'll call back later. You call back here. When they were now coming into the hall, the time they were wearing that white and red. Yeah. At first, you would wonder, say, are they the real ones who we came for? They were looking nice. Looking so beautiful. It was a different atmosphere. They tried very well. The organization. The organization itself. We must not also forget the organizers did a very great job. This is why they say it's good for people to be good. So that at the end of the day, you have good people around you that who will help you to organize. Who will help you to organize your things and do your things. That thing wey you see for there, every table was a high table. No matter where you sit, at the corner, in the middle, in front or at the back. People must learn to organize a party like that. That was the correct organization. Na topic you just bring so we run the Exactly. Na what you just carry come. So you see, before those days in this abroad, you see that if they want to do a party, if they want to do a party, some people go dey high table. They will say, "This one is high table." I don't think I like that style anymore. It's just my opinion o. This one is just my opinion. I don't think I like that style. That opinion of say make people come get high table. I don't think it's good. Everybody must just be on a high table. The table was high enough for everybody. I just like it that way because everybody wey come party, money wey dem spend, time, energy. Some people collect off for work, that thing. They left what is important to them. You come and place them at low priority at a party. That is very, very wrong. You understand? Everybody's supposed to be. It was organized, same, equal, uniform. Was just good. Uniform. The MC, the DJs, even the live band. Even the live band. Nobody will say our music was boring. No, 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 no. They don't allow music to be boring. Everything was just perfect. And the play inside, the display inside. There are some other people who did the display that I love very well. There is one party they did that same thing and over. Igbo people. Okay. They remember those one Igbo party we went in and over. Although we didn't live stream it. Yeah, but it was just almost the same thing. They were wearing uniform. All those boys wey come, they wear agbada. They were wearing their own uniform. Yeah, nicely organized. They wear agbada, wear their uniform. They were also dancing. All those ones who wear like one color. What color is that again? It's their traditional color. It's traditional. That black and with the red. It be like red, that one. That marriage was fine. It was nice, my darling people. We had a great time. Very true. Anybody who went there, people were dressing nicely, coolly, and nice. Exactly. No, the environment was good. Everything was just fine. Germany get hall. No, Germany has halls. Germany get hall. If you really take time to look and search, you'll find a beautiful place to do your program. So Enogia's luxury marriage was really luxury. Luxury marriage. It tended to be luxurious. Yeah, it turned to be luxurious. Yeah, I always see high tables as segregation table. That is my opinion. Even me, high table, I always see it as it's being segregative. I've told my husband this thing before. I said I don't like the idea when the people will go, they will say, "We are calling you to the high table." Yes, it's a way of encouraging people so that they will spray more for you. But there are some people who are not coming to that high table. The way they will show you love, what they will do for you, the way they will spray you money. The way some of them worked inside the kitchen, they made sure that food were there. Exactly. Yeah, those are the first high table. Some people worked, they made sure that the hall is clean. Everything. Some people work, they make sure that every table is always filled with drink. Yeah, yeah. Some people make sure that everything is intact. Those people, you come and say some others. Some people don't regard it to be anything. Not that I also see it to be a big deal. But somehow, I just thought we are civilizing, abi. Civilization is coming. People are growing. You know, when civilization, e good make people dey run with time o. Yeah. Good make people dey run with time. When something is It's very true. You know, treating everyone the same, they will feel They will feel relaxed. Respected. You feel respected. Now, wetin I see for that Enogie party wey make me like am. I'm happy he didn't do it that way. to come say, make dem come put high table for here. This one, everybody was just having a high table to sit down. That one be Oyibo style. Na Oyibo style be that one. If you go to white people party, you see say everybody sit down. All of them just, you no go hear say, "Allah will go." I like the upgrading that our people are upgrading. Exactly. Everybody, no, the one wey go get all this one, say, "Come to white table." Sometimes, sef, some people will not even be expecting those days, make dem come dey use special drinks, say dem invite them come party or special something. No, all those things, I think, in my opinion, is good for people to live according to the land wey dem dey. Where they are. If you see how the Euro people live that thing, the Igbo people, na so dem take dey live their life. Very simple and very nice. Simple life. Simple life. Simple and very nice. Dem no dey stress themselves for anything. As dem go that party so, dem don go come back. If they have every other place or any other thing they want to do, you see, they will also just organize it like that. Some of them are different, but this one was just like a open party. Anybody can come. Even if, yes, even if Enogie still, we are still calling people that are close to him to say, "Please, I need to put respect for your body." But it was an open party to say, open party. Anybody, open for everyone, yeah. Open for everyone. Anybody who wants to come should come to and come. But one thing you have to know is that if you're already a public person already, the truth of the matter is, if you are doing party, you have choice to decide to say, "This is how I want to do my party." But if you are the person who have a lot of people, if you invite people, the time when you come do am finish, you see that at the end of the day, other people will feel offended to say, "Ah, you no even fit tell me, make I come your party." You understand that the thing? Yeah, yeah. So that being said and done, now all roads leads to Dortmund, to Sister Precious Meg party next year. Time is still there, but time is not there. Yes. Yeah. My darling people. I also talked about it on live video some days ago for other people. I will still continue to talk about it. Talk about it. Yeah. That's true. Make them know. Make una go help her celebrate. Darling Rotarians, she wants us to help her celebrate. It's not really the main day. It's your preparation before that day. Small, small. Make you get her for mind. Make you call her, say, "I want asoebi." Make you buy asoebi for her. You understand? Although asoebi wey we dey buy for abroad, we dey now even want somebody. Do you know that I even take idea from, e get one video wey somebody do. All the clothes wey people dey buy, say that, especially those people wey no get parents again, say later after sewing their clothes, they will go and be selling it because they don wear it two times. Especially we that are women that the time. I'm not talking about you guys, so. Yeah, it's true. Yes, I'm talking about women. You know, most of us will be women. If they just wear it once on that party, it's over. Forget it. We don wear clothes two times. You understand? We don wear clothes two times. If you just wear am once, you come dey look, "Wetin I wan use am do?" Next time, you wan carry am come out. Now, another one, na your eyes still dey. Una no understand so. Yeah, anyway, that's Next time, another one. Of women. It's the life of women. That's what I'm saying. Me, I am hearing now that they are selling it. All those clothes. Sell Say, okay, yeah. I heard this somewhere. Oh, that is it. Good evening, good I heard evening, this somewhere. Gloria, Gloria. It's just a gist wey I just hear when people dey gist. They say that they carry am go dey sell. You understand? Or like all the, e be like if you go Esekon market now, for our place now, you must see native. No wonder wey you see native ready made wey some people go dey try at times. And people fit wear am na Yeah, rodo. That's true. Eh? And people fit wear am. Yeah. They fit use am. They see am say the something is good for them. E fit them. They will just, if e fit them, if they dey go party next time, they no need to say make I go sew cloth again. Yeah. You understand? Or you carry You am come have out. it ready made. Ready made. They dey sell am. But me, I get mama alive. I get Yodo. I get everybody. I get sisters. Me manage the me here give me because if me sell my own, wetin I want come give, they dash me dash. If I don wear am finish, I'll just carry am come and still give to the next people. They Wey will be say wear it. They will wear it. Family wey women dey, wey dey for many. I'll just say, take me, they wear am. You understand? But if to say that they sell am, believe say that kind something. Because to sew cloth is not easy. Oh. This time around, wey we dey so. Yeah. Cloth is very expensive. I bet una wey dey sew cloth normally. Things are just increasing. Things are increasing. Yeah, forget about us wey be say we don already dey limelight like this. Anything wey you want sew, they'll come because of that one, they add money, join money for you. Because some of the tailors wey dey Benin, they know us. Don't go there. They might not show themselves to say they know you because they not show. They use your video enjoy themselves for show. Yeah, but they know you. They fit add money join am because of that one. So now make me dey ask so, how many of una? Hey, Good my beautiful evening, lady, Sister Yore Yore Collins. Collins. You know her now. I know her from Manova. From Manova. That is the only thing wey I don do for this Enogie party wey I dey go. So I just dey vex say I no do that thing. I dey vex. You want me I talk am? Me I talk am? Yeah, say it. I no put lens for inside my eye. Okay. You know lens now, that thing. I know, yeah, those lens. Eh? Yeah, but you are standing beautiful. Yes, but I be wan put that lens join am so that I'll be like snake for people. Eh? You understand? I wanted to add that lens to it because na your colleagues when I see when you enter here now, na make me remember. You know, say she do that, she come be like snake. She like that one, yeah. Yeah, she like that one. I was telling you, I said this woman don be like snake. You for put. Na only that one I be wetin I forget. That thing since when they born me before I reach like this, I never do that thing one day. I never do am o. That this thing wey they put for inside wey go make people look like snake. And if I see people who put it, I always look at them. I no dey too bad one for all this oyibo body. Why people dey do? I dey bad one for our black women body, especially when they put some kind blue color, gray, some kind funny color like that. You know, wey dey very attractive. That is another thing that I will do. The reason wey e also dey make me fear, wey I never do that thing before, na because I see say people dey blind. You know, social media no dey broadcast good thing. Sometimes they will just share a video wey person for blind, the eye gum together. After I don do that thing, no fit open eye again. Sabagi, I will make blind. Yeah, is a social media. Who be this? Hey, mommy Nora na him o. Hello. Hello. Hello, Mama. Hey, yeah, Nora, how are you, my love? I dey live video. Eh, I know. Hey, Mama, good evening, ma. My love, how are you? Mama, get me now, yeah, one my good day, no good day, present here. 'Cause go, Ah, okay. What you want, Lekwa? Okay, gbege enia. Gbege your precious gbege dia wene ya vio ya already made time now. Je Nora. One person call me o. Ege ina aru moto mi bu wa je Nora. Ina aru pa na bege, ona bege oku. Selebwa. Iwi ege ni ya fun e makeup ni ka ula di aye Nora. When I carry that my makeup come out, one woman come call me. He say, "Queen Rita, I will marry." Ina we o mo marry. Ya de ba no ge o mi je Nora. But yeah. Go make quick with the audio or na. You see, ah, je Nora, no think I again o. Dey titi ke I for do o. Thank God say my man no even go there. That thing, you know me, my man no go there. If to say my man go there, I for go do that thing o. And I no go, I go forget say I go find pass. And you no even do one, you know, right? Why you no go do? Why you no do one, Mama Nora? You no remember? Hey, yeah, viva una dey. Eh? You see the reason why I dey fear am? I say e come dey shook, yeah. Yeah, that's the problem. E be like say if person wan fix that thing now, e both this thing now, German people is supposed to go meet to have a professional, yan ke ya ruo ma o, man, our money makeup artist. Party, not like that, but for this my own, you come dey shook me like say they pack dirty for my eye, like say sand full my eye. See, for people, I try, try, and I say, I beg, oh, go, go, no, yeah, I beg, remove am, please, remove it, oh. I don't know the request to talk. I don't dey better one, my easy one, mommy, it's not easy. You beg, one thing wey God take dey punish person. God don create you, don find finish. You say me, I go put this thing. The party when I go for Hanover. You want to call him, say, I should Yeah, my sister, you know, you call him, say na he dey fix you. When I see that your own, when I come Hanover, na inside I come dey look and say, but that thing, this thing be fine, sharp boy, I dey fear. Mostly green one. You make you be like Mostly green. Ijini, you will come be like Obi Ede. Ite wa like. Na fear I dey fear. One here ya le ye ba. Ede agbe, awo ma be ya sika mu gbe ye lora. For the woman, this almost so dey scared. It's not easy. Abi? Be scared. But what I feel say better, what you, the thing be like, the thing be like, the boss is there. You know, I feel say she's there, I will just people, you know, E be like say, no how, no how, Jama people, they go dey do am for their shop too. Maybe Jama ma be aware the shop here. No, no how. You can never really see here. They never go for that thing one day. But I know say they go dey do am. Even their eyelash wey they dey do. All those micro braid, wey dem for dey do makeup, they dey do am there, they dey do am there. They dey do am there. Mommy, we're so beautiful. Well, why you don't do your hair do? Na kere. Ye, ifiera da weri eh. That is like you with the gossip so. I'm hearing you. Yeah. Thank you for the gift, oh, thank you for the gift. You're welcome, my sister. You're welcome. I see somebody wey go dey say, one person talk for one of the video when I hear. He say you dey, you no like Benin men, you don change Erodo to Benin man. I say, oh, if I get maybe your time, like video one day, say I don't like Benin. Many things wey they like, yeah, what I lele, you know, right? Me, I will me. Eh? Oh, no, kia ya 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 ma ko wa mi bo mi ege o. La tama ve nu gume nu ni meke na ya re poji yo to. Wow. Wow, that is very nice. Marie poji yo to ni ya ya re yo e we me. Wow. I see and say you even post am, Enogie. He's thanking you. Yes, thank you very much. Yeah. Yeah. Wow. Thank you, thank you, thank you so much. You see this life, eh, my darling people. Even when Enogie come post that thing, thank Erodo, say, Erodo, thank you for giving me gift. Some people come go under the comment section this war. I even thank God say you no mind them. They don't know wetin gift mean. They don't know. They don't know. Gift is just like to leave them like that. Na person wey love you, wey like you, na dey wey dey sometimes if you just dey do some kind thing, especially yeah, what time our secret na wa amu kon gbagare wa. Erodo so wa be beg wa be give wa be lada. You know all those things. Yes, now. Some people they do. In our African culture, if you are invited anywhere, you don't go empty-handed. Yeah. Our mothers those days, they will pick up a fowl. You see them going to where they are Okay, invited. Chicken. They will carry chicken. They'll carry go. Anything that you have, you carry go. You carry go. That's our nature. We love each other. We give each other gifts. Yeah. Africa, they do am. The heart that gives. Yeah. Yeah. There is even the way Erodo tell me say wey they take dey do burial for their place. He say their kind of burial is somehow different from our own. Now the whole community dey do burial. The day wey they want do burial, e just be like the way German take dey do Susanne Heights to get together. Exactly. That one might be gairi. The other people go might be zeri. The other one go bring am. It's like this being together of love. The other one go bring the other one. The other one will bring water. The other one will bring the other one. Na so they just say they do burial because they no dey do the kind burial wey we dey do. Na so they say they do burial, sing for the person, praise and worship, then it's finished. If I any our vioreni, everybody will still bring the food. Now go sit down together. They will chop that food. That dog ariwa. You understand? So people get the way wey they take dey do their things. I've met my husband already when I started appreciating giving gift out to people, no matter what it is. Those days, if I want to give a person gift, I'll be contemplating on the money. I remember it's my husband who also gave me the orientation that when you want to give out gift, don't ever think about money. Gift has nothing to do with money or the amount wey you take buy the gift. Yes. The heart that give matters a lot. Sometimes you can give a person money, they don't forget the money, but do you know that the gift that you give? Hey, make una stop that one now, but that is, see your children. Kinda. You see? What's your own? The gift that you give, when you just say, the heart that giveth, you know, the heart of when you give, have a heart of giving to a person, that one alone, it matters a lot. Exactly. To just receive it alone, you feel good, you feel important. I dey appreciate am when people give me gift. Exactly. Inside our family here in this Germany, because a lot of family, all of them are all abroad. They are all here. This is how we do Christmas. This year, now we dey host. For the past, the last time we host was even 4 years ago, say 4, 5 years ago. We no dey quick reach our turn because we dey host around, around, around. We go round. The senior sister go host. The other younger sister go host. The other sister go host. The other sister go. Na only him be man for Webuihu. So all the women, all of us go dey host from one house to another. This year now, if to say no be because of having a live video presenter now, is so one get as e be. When my host a Christmas or my ya mo live video. You understand? Make everybody, make them see am. I will take the do am. It's also different. Our host legal. Do you know that we wey be Edo people? If to say there be no doria, Oto Edo before now. So our father said they don't. I grow up, come meet that thing. Say now so that they celebrate. Ime wa me ye wo beri me, we do. Eve na bata. Wey be say, how the Igwe? E be like say na Igwe festival na e be that time. Get man now Igwe they do because that me wa Igwe. E eri me ye ni Igwe yaku. Odion we no ni a imusu Igwe. Do fieve na gwana. O ye Igwe hu. O musu Igwe. Ege no ege ne do ya Igwe ni. E must also do your Igwe. You understand? So then they do Igwe from one place to another. My eye no dey reach am now, I no know how they dey do am. But those days, the one wey my eye reach, man na total solid living in York man. Wey the whole Idun go chop. The other man wey dey there, any ngbe ade, we go anwenye, go anwenye. The other one from the other side, any ngbe ade. Everybody had to total gbado go. They go use a parlor, my papa parlor go full. Na so they take dey do am. The other time, wey be say, e be like say, iya go ele from different places. Ukpo na yen ya go no pa. We be like that is how they were doing it. You understand? It's nothing bad inside at all. All those things. E get one question wey my husband asked for here now. He also asked me that day. Do you know that I was ashamed when my husband asked me that question to say, you see, what you people are doing now, this your togetherness and this unity you are practicing now, why don't you take it further? Why do you people like fighting yourselves? Sometimes I will just be ashamed. I'll say, wow, I don't know whether other people reason. Why do you people like fighting yourselves? Do you see how nice it is? And how you people look good together? Why don't you just continue? Say, I don't know, after you people have done something like this, you come and end up and be fighting yourself and be talking bad about the things that you did and the things that you saw in one other something. You don't get the way we be. Chelsea Mohammed. Yeah, hey, wait, me go say, Erodo, forget that thing. Violence dey our blood, you know now. Yeah, I know. Say, yeah, I know. Violence. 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 Everywhere. Violence everywhere. Dey our blood. You know, see as genocide, they do violence some days. Now all of us are violent one another. But what I'm really seeing inside that it is, if you ask me, I'm not really seeing a very big hate inside. To me, oh, somebody like me, my darling people, I don't bear grudges of hate for people like that. I'll just carry on the good for my heart, this and that. I don't really think I need all those things, or I dey carry those things they go. But I'm also very, very careful. There are people that I just know that they have good. I don't like it when a person want to use violence to get my attention. I don't like it. It's like if you want to use violence to get my attention, you are cheating me. It's like a cheating to me. If you love people, just show them love. If you like a person, show them love. Then when you show them love, you get their attention, you'll be happy. All of you will be happy together. But to come and use violence to get an attention of a person, it's like you think you are more intelligent. You think you are more whatever. That one is not good. It's not good. Those are the kind of people me, I will say, please go. This one, Agbira Manani. Don't use violence to look for my attention. I don't have anything. It's too disturbing. There must be a sellout. I dey tell people say you no fine for camera o. Make them try see you for real face. I be okay. You first dey tell them, my darling people. Even you, my darling, you know say this abroad, we don't have time to go to we dey always dey inside house. I'm about me in our video and how we Isege party, why people no go fine? People must fine. Yeah, definitely. People look good. Somebody brought something to my WhatsApp and was telling me to say, some people are shouting in the street to say Queen Rita bankrupt for Enogie party. Like I was like, bankrupt. When you have a queen, that is not where we don't go here for this blow up. Enogie no well lost remarriage. I'm bankrupt. Oh, yeah, you know, why my women over like motor ya ya gunya go ya gunya ri ya gunya gbe ya gunya mo he bankrupt we. Na me wa come bankrupt. The person wey really do marriage, wey do luxury marriage, he not bankrupt. Na me wey just waka na shebi wey everybody wear na see wear. Imasowo mere, I no wear my own. It was not extraordinary. It was not extraordinary. I don't know how people think. This one is the mentality I always talk about. People need to grow up and know how to talk senses. Anyway, you know, my own analysis, huh? People normally say who they are. Yeah. But they don't say that this is my situation. Yeah. They will take their situation and put it on somebody else. They will hang it on you, I'm telling you. Yeah. We went to the party, we were just wearing normal shoes. That if you enter in any shop, if you buy that shoe, you will not go bankrupt. because it's just normal. Yeah. It's a normal price. Finish. But some of those people, they'll be having a lot of bills, a lot of debts, and they'll try to impress. So by that trying to impress, they'll end up going bankrupt. So instead of saying, "Oh, guys, I'm now broke," they'll take their situation and put it on somebody else. Go and hang it. Somebody like me now. Yeah. See, all this kind of jewelry wey person dey put for body so. Yeah. Me, na inside house I for wear am. A silver no ma see ni go no hin. If I even tell una, una go say, "Yi, na you take buy the silver." E no be anything dey market, una know am. Anyway, that one is just This is what I just feel like. This is what I wanted to wear. Some of those people, they don't give them too much attention. No, that thing, I no dey give them o, because I know what they want to. Yeah, let it flow. It's further under the bridge. But the truth of the matter is that there was nothing extraordinary wey go make person say you bankrupt. Let it flow. For abroad. You understand? Abroad we dey so now. Somebody came, told me about it to say, somebody say you bankrupt. Wetin I wear? The first shoe that you sent to me when I was at work, that the one somebody gifted to me. I wore the second one. Na two shoe people dash me. You understand? I wore the second one to that party. That's one thing that they don't know. Thank you. Yeah. I wore the second one to that party. Even my cloth when I sew for Nigeria, is somebody that was responsible for it, a Rotarian that was responsible for it to pay my tailor. No be joke I dey. It's just like this Precious May party wey I never go now. Somebody don already say, "Queen Rita, if you dey go, I dey go give you 100,000." Somebody don already say, as we dey talk, say, "Queen Rita, don't worry, I'll pay your tailor after you don carry out shebi." You see, just like that. So by the time they will see you nicely dressed, they say you go bankrupt. Not knowing You say maybe your own money is just the fuel that you put inside. It's just a fuel. Wetin I come dey live video for since? Was about blessing me with a fancy member. What did people love me for? Even this Enogie marriage, una no know since when fans start to dey give am money, since when fans start to dey help am, since when fans start to dey support am. I na Diana won bomo we. At the beginning, some people, they were maybe saying, "No, maybe I," no, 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 no. Why not? Why your fans no go support you? They support am big time. Why my fancy? Iya wa be support ya. And they brought the best out of the person wey dem love. You understand? They supported big time. So he go proud. Wey go use him hand take hit the chest, say, "Na my fans, na him do this thing for me." A pride in money. You understand? So a pride is a big pride for me also. Me, I no speak Benin again. Me, you hear that thing. It's a big pride for me also. Where I go use am take hit chest to say, "My fans, na dem do this one for me." Me, I no exaggerate the very of the live video, but a fancy me gba away me. That's the truth of the matter. Exactly. Some of them are ladies, dem be. They don't even like all the yao yao social media something. They will just come to meet you inside the house. When they don already hear am for your video like this, say, "See what I want to do." They are there to stand and support you. You understand? To say, "Okay, we will do it for you." Now that one, I be the something. Sometimes people really need, maybe the way you rate me, I don't rate myself like that. You understand? The way wey you go rate me, you wey dey talk that thing, say, "Queen Rita bankrupt." I don't know which of the people they say they are saying it. I'm just doing a general video for whoever is saying it, because I know they follow to come and antagonize, you know. So when you come here, you also take your, whatever you want to take out. Exactly. Yes, you also need to know that this thing, those things that you see that day is just the me. Wey be say, ibata na jam me as a fancy me na view you way. Ukmo na se me na mo yegbe. Ego na eto na yo mo everything. E make up me ma pay ye ropa. E fancy mo we ya me, because it has been long we are planning this Enogie plan, this thing now. Don't take. It's long time. We dey plan and dey come. We knew about this party. E just be like Lady Precious May go now we say want do for March. For March, yeah. Just imagine 5 months. Definitely. Yeah. By the time we reach there, everything for the way you carry yourself at that party. Kai, oh, God bless you, my darling sister. Now so where I be, naturally. I wanna what they lovely him. Me tell man don't like me. If you know me very well, Iyore Collins wey dey here, so she knows me very well. Now Anova we dey together right from day one for this Anova. You want me? You told one. Ogiogie. I remember those days when I was on a Edo community. Our late president, Agbonoga Imi, may his soul rest in peace. He will always say, "Where for no giogia, wa go away wa giogia." I've always been like this. Na so so laugh I dey laugh. Na so so smile I dey smile. You can never affect me to take disturb my peace of mind. If you do me something, you pay me, invest me, or even can say we move forward, I'm not going. Even move forward, even some game, maybe I will be a game, maybe some game. Where set it affect life in maybe you. You understand? So I just like people to be real and genuine. All this yeah, something. I don't know. So there is nothing like a bankrupting inside. You know, you not go even feel bankrupt because fans support them. E gwa bo be fi be deri onia. Ehe, ya be mu go la wa. Emi ni ya be yi kin ya o ya fe ko be ya we. Ni tama we. Normally, before, emi ya anje be no keke no nje. E ma support egbe. A gift, tari any egbe. When you give a person gift, you show your appreciation. Woman have yet to the gift, you know, when we ya kin alele. Because not everything, everybody cannot offer the same thing. Yeah, another person, yes, Nairodo. Another person will offer a gift. Why another person will offer owe, owe, o ya kin alele. Don't you look down that owe no man ya kin alele. Because I'm a boy, I'm a deveki. By the time we be say you no dey there again, now you go understand say, oh, if you not kwa women. You understand? Don't look down on anybody. I mean, no man dey important. It's true. Others will offer their service. Other, yeah. They'll come and help me offload the drinks from the truck, arrange them. That's also help. Yeah. Which you give what you have. Yes. And it's appreciated. It's very appreciated. Yeah. Wetin you get, now you want give. The other one go say, "Imi obo ya kin alele, dey work, but that day, my present is going to be there." Yeah, wa do fi wo, wa gbe ya fi wo nu. That one also, don't underrate it. Say because say the one wey cook, that one, the one wey carry a load, that one don't do the same thing wey this one do. That is why they call it. How do they call it in English? Such a kind of collective work. Teamwork. Teamwork. You see, teamwork will make a particular. If you any party with teamwork dey, this Enogie una teamwork na make am be like that una see so. It's teamwork. In a team, teamwork or say any man do one in a team, not everyone is a goalkeeper. Everyone is a goalkeeper. If all of us play one position, so who's going to score the goals for us? Thank you. You understand? So in a teamwork, we have different roles. Let that one do whatever he's doing. You do your own role. Finish. Do your own role. In the end, when we combine all the efforts, we will bring something fruitful. Yeah. That's how it is. We went to that party. There were people who were, MC was doing his job. MC was doing his job. The DJ was doing his job. The ones where they pick money, they pick money. The ones who were picking money, they were doing their. If all of us go and pick up that money, so who's going to dance? Who will dance? Or if all of us go and start who will be on the chair? You know, it will not work. So each and everyone has got his own role. You have your role. Others came there only to observe. It's good. Yeah. Yeah. The cameraman captured everyone. Say, okay, look at the people who were in the hall. Then other people also, it's good. They also come, maybe say they come. There is a blog that I saw a person. The person stood like this. The way you are holding your phone now, Irodo. The person stood like this, was capturing a Mama Nora shoe. Say the shoe not good for leg. Only what they do. E give a son when on your party. Laugh about it. It's very good. Then ya ya ring. That is the ingredients inside. The work wey that one can also do to look for the negativity inside. May see say oversized shoe, or this one, or the other one. Then oh ye no ye must say ni, oh ye me mistake. Only what they win. And it go even make the something go viral because people want to follow negativity. Don't also. That's why if you see me, even you call it negativity, I swim inside. Because I know the importance of that negativity. I dey always dey tell my husband, I say, "Rodo, we cool down. Hey, really, oh, we ma understand him now. Cool down. Hey, mo understand him, say, we na ya deal with him. Yeah, go, whoa. Hey, mama, yeah." That one also is also winner, ni wa be do winner, or ga wa be no. He just carry work put for street. Everybody dey there that day now, we dey do another thing. Nobody concentrate on negativity. He still see negativity bring come and say, "See how people still follow am." Egbi. Eh? Maybe another person still carry negativity come and I see Rodo, see the way e be oh. The other one go say, "See." Other people say, "Hey, black too dull." Now this one, he say, the other one go say, "Hey, on the side, what flat you?" The other one go say, "Hey, but he borrow money to do hair. Who no me to no we man borrow you go. He motor but make beje your that one." But all those things, they all come together for good to make a place nice. Exactly. Don't go and take it at heart, because if you take it at heart, you destroy yourself. That's one thing people don't know. Yes, be angry. Vex when you want vex. Me, they do one. If I want vex, I dey vex. Or like your me so when you go me vex, I'ma give me vex. If I'm in a problem, like you know, my time I'm going vex. La wo go me vex ni vex la you me gbere. Egbe yo me gbegbe. If I want vex, I like to vex. No come keep vex for inside my body. Me, I dey carry dey go. I no go even pretend to talk. Only fact go about that. Go me vex no pa, so that I'll be okay. You understand? So that I'll be fine. Yeah, you got a vex in, he move. Now so we life be. You understand, my darling people? So all things they work together. Those days for this abroad now, so people take they do party. Now with this social media time, people know they will not be skeptical about other people. So do you know that that thing it draw people go back? That is that being skeptical about other people, being afraid. You know, fear can really destroy things now. Fear destroys things. Some people, they are really afraid of going to parties because they say, Yeah. "You video me, you take screenshot," and a lot and a lot. So they'll just say, "Ah, I'll stay at home." You understand? Which is not good. I'll stay at home. Some of them go say the support wey they supposed to give other people, you go say, "I beg, I no fit. I don't know whether tomorrow you have a dog baby." The last party where we go was Esther Edokpayi, you wey go dey say, "E other for me, ya gbe mama me lele ni." You understand? Me no even mind that one. Other female, you, no, you are your own. Husband wey dey laugh us say, "Why una dey wag me na buy? Wetin dey make una dey fight so fight fight?" Ogbonna that money, e get time for person. You no even get person time. You understand? So sometimes everything work together for good. Yeah. Same here. If person no allow me vex, I go start to dey vomit. Me said if I no vex, I dey vomit. If wa ro me ko iwa vex. Yet if I no fit pretend to talk am because yet he must to fight boa. Eme ve ni awe iwe gumen degbe menji ni fight boa. Gumen degbe menji ni. Ah, for how long? Ya ije gbe junu ne gi ya imu me hian ve ran vire ne nuri me ya do. Go be like say I dey okay. No be you want tell me that time say me rest. Ve no ya ro me the way wey take dey my mind, I don do am. Because this one no be oh wey person dey vex inside house oh, no be I carry come outside. This one na oh wey be say e started from outside. Go make ya fight go abo any dey okay ni, make ya dey okay la oh. La oh. So that it's for my this thing. Then I feel good. I feel fine. But even as such, my darling people, no be everybody I like to dey give my candid attention to. Ooh, I dey run. Some people no be, 'cause e no just water at all. E no really water like that. You understand? Not everybody. Not everybody. E no water. Some of them just want to. You can't go sit down for their video. So me, I hear wetin this one dey talk. You hear say me no talo gba. If you no talo gba, make it no sense. Just the person wey just dey use quarrel dey find another person dey go, no make it na me enter. So that we have something to offer. Ma wo hin gba do to ta do away. La la diama, you just come on ya wa mu wa lu wa hin wo do away for fiete. You see, that is how it is, my darling people. The Lord is our strength. Mama Lucy Gbine, welcome. See you there. It's like you are just entering the video right now. God bless you. Now, so it be, my darling. You no see Enogie party. Let me tell you another secret that makes that party to be like that. To be jovial is very good. To be a jovial person, Exactly. Even when you are angry, keep your jovial kind of the way where you dey, you know, to be, even though say they fight, you see, you still add some sources of being jovial. For a person to be a person wey dey jovial, o ma dey sad gbe e ma. O ma sad gbe wa gbon. O ga bun gbe ori yawe wa. That's the truth of the matter. You yourself, if you see yourself, if you look yourself for mirror, what will you be seeing? You'll be seeing one person that is, everybody go dey call you sad this. You look frustrated. You are always sad. Even when there is nothing to be sad about, you'll be sad. When there is nothing to be angry about, you'll be angry. Just be angry. When there is nothing to be vexing about, you'll be vexing. Just dey vex for me. Na im be your own. You dey vex, you go say, "Eh, dan, dan, dan. Ariave, na this one." Take life easy, my darling people, so that umi edusin, uri da by day, we are nyangmo, nuje, 'cause emi na ma emi okpolo se. O wa no we emi ne gbagbon. Person wey say you don see something. You don see. You never even see. The one wey you don see, forget am. Na under this. No, you dey wo. The ones wey you see, they gbe round way. You are heady. The things that you see when you dey heady, they are not a problem at all. The things wey you see, when you see they run up and down, they are not a problem at all. Those things are things that you can just change. Eh? If to say na relationship, you can change it. If to say na association, you can change it. If to say na money no dey, you can go and work, you fix it. All those things are not even a problem at all. The things wey be problem now, Osabuwa Giadomie, we dole dagmun we so that you don't know tomorrow what will happen. The things that will happen to you or the problem that you'll be when you cannot even help yourself. Good evening. When you no go fit help yourself again, now that one might be a problem. But as long as you are still, you can be able to help yourself. Problem no really me a problem, my darling people. Yeah, exactly. Even when he's doing saga, you'll be jovial. Exactly. Me, I'm a very jovial person. My darling people. But if you dey carry my matter for heart, my darling, let me tell you, you need to go and grow. You need to go and grow outside and know yourself. Na so we be. Na you, you go go know yourself, no be me. 'Cause see me go man, me I go man sad the way, because the way some of you will just be sad for no reason. You'll be wondering to say, when I go na wa say na, how many problem we we lagbira no magweta magbon. Magbon epi we solve ya. I be wish other thing. So Enogie marriage was luxury. We go there. You don talk your own finish, Rodo, abi? That was nice. You don talk your own finish, eh? I finished my own, yeah. That's why I just wanted to share my sentiments, how I felt. Things were good. Things were good. But before I go, I just want to go and leave you people to do your gist. I just want to talk to one word to married couples. Ah, so Married couples. I told you in the morning. All right. There was one married couple just like that. So whenever they were having their time, they were having a small child. They forgot that in their house they were having a small child. So what they used to do, one day, when they were having their time, enjoying themselves, the mother was on top of the father. The father was lying down on the bed. He was on top of the father? Yes. So, she was doing what we call horse riding. They were making love. Ah, so. So their young daughter, a 5-year-old girl, saw them. Because they did not close their door. She just entered. All of them turned. They saw. The child said, "Oh, she saw us." The mother said, "Don't worry, I'll go and talk to her." So the mother got up from there, followed the small girl to her room. She went there. She started to talk to this small girl. Yeah. So the small girl was responding, and definitely she did not know what the two were doing. Yeah. She was just saying her own mind according to her own age. Yeah. Yeah. Then the woman asked to say, "Did you see what I was doing to your father?" The woman said, "Yeah, I saw it." Did you see what I was doing to your father? Very funny. The mother said, "Yeah, you know your father has a big stomach. Yeah. I was sitting on top of your father. I was trying to flatten the tummy of your father. I wanted to be flat." Ah, yeah. He can't like give a pikin say he was lying to the small girl. So the small girl said, "Ah, mommy, no need to do that to daddy. Don't flatten his tummy. Each time when you go out for shopping, the lady next door always come. I saw her kneeling down in front of daddy. He was pumping daddy so that the stomach will be big. You are flattening the tummy, but tomorrow when you are not there, that lady will come and she'll be pumping daddy, and the stomach of daddy will never grow, will never be flat. It will continue to grow because the lady next door, I saw her." That was the small girl. So They don't abuse that pikin finish. You just dey see everything. Yes. So the small girl saw the mother and saw the other girl. You understand? So Yeah. whenever you are having your time, married couples, put your children in a safe place and lock the door. Don't abuse your children. You understand? Have a good night. Ah, I don get am now. Yeah. The mother was pumping the father, sitting on top of the father. The child saw it and the child left. He went to the mother, say, "Oh, why pikin come see us at this level now?" He go inside the house. He go ask the pikin, say, "Wetin you see no be wetin we dey do. I dey press your papa belle because e too big. I want make that belle reduce, you know." And the pikin now come dey tell the papa, mama say, "Ah, why you dey bother dey press that belle make e reduce? If you comot for house, another person come dey blow hair put for that belle so that that belle go big. You dey press am make the belle reduce. The next door neighbor, anytime wey you no dey, as that woman, e go come inside house, come also dey press the belle make the belle increase." You understand? So this one is just like advice to young couples to be careful. Many things dey inside, maybe about fornication, about adultery. This thing wey Rodo do, so you fear some kind next door neighbor for this abroad o. No be only abroad, even in Nigeria. Una know say na people wey dey around person, na dey chop person wife, dey chop person husband. Around like this. They no dey far. Before you go look far, first look around your next door neighbor and around you, people wey dey around you. Any your carry your young, but before another person go come from outside, say he wan come chop am. You understand? Why Rodo talk this one? I know. We have to be careful of our children. I know this adultery case wey just dey go on online since then now. People have to be careful. Who is the next person that is close to you over there? You have to be careful. Protect your marriage, protect your home, protect your family, and protect your children against yeah, kind of a abuse. Exactly. Another teamwork. Another teamwork. Na those two women dey do for that man body now, because if the man dey house, the wife go dey, if the wife just comot, the other next door neighbor woman, e go come, e go come. So one dey raise the belle, the other one dey press am down. I don't want power. I don't want power, my darling people. One dey raise the belle, the other one dey make sure say the belle flat. While the other one dey make sure say the belle big. Only a wahala wagon. Teamwork also make it sweet, and the man dey enjoy am. The man dey enjoy am. Men dey like that kind teamwork o. Na only we wey be women na I go say with this kind teamwork, don't bring it into our house or into our home. We don't like it. And we dey even dey complain of the something pass safe. Men like am. Some men like am, not all. Some, you know. Me, I no say all. Some. So na so wey e be, my darling people. Una no mind the Oritotarians, na God go bless una. I saw that you guys are really doing a very great job, and Enogie fans also. You guys did very, very well for him. Una try for am well well, and una stand to the last day, una show support. That's why you know, see that it's good for a person to be good. If you are good, they will say na where a man turn, na they go hide you put. People go find you come inside there, come and bring you out, or come and meet you inside there. Na you born DD, Queen Talk Show, you both have the same face. Abi, the Queen. I don't know why Queen Talk Show come go carry my face o. I tire, my darling people. I don't even know why he go carry am, my darling people. That is what I cannot understand. Yeah. Na so wey e be, my darling people. Oh, I no mind mama tell you roko. You don go carry am o. Sometimes, some days ago, I just dey look am, I was just laughing. I say, Queen, we wanakina. Na so wey e be. Other things, my darling people, wey I see here, me, I use am take gist. There's the other one, other people wey are saying to say, party dey come, e go dey bleach. Some of them on this space, they are very concerned about people's, or una dey concerned about my life like that. I not too care. I not too care for now. It may own what we may, because me, I beg even why I stress here me may. It may wonder why I stress, why I stress. Because on what we may, me go dey pity for una. Why una go dey, una no dey pity for una self the way me take dey pity for una. When I was the time when I do operation, I no hide am. I carry am come live video here. I put it on live video that I did fibroid operation. Did I hide it? How much more say na one corner you wan come here? When you are about to do operation, if you know what is good for you, any cream that you know that is reacting to skin, you are to stop it. No be everything dem dey tell people wey dey social media. Some of them, their illiteracy is high. You think they no dey understand anything. Some of them understand, they will just also pretend that they don't understand. So, do you know that I did fibroid? Person wey dey laugh me, me wey go hospital, I spend only 3 days, I come house. Person wey get pikin wey dey hospital since a year, or 2 years over here, you hospital receive treatment. That one dey live video also dey mock me. Life no balance. Omo ni ebi we bi e. Ke gbe de de ni meje no hospital ko bi yen de no keke no ga e de. Hey! You see? No be that you be your celebuke way too much. Pikin dey coma. Abi I no know wetin dey for inside hospital. Gba bog in bed, gba weg in bed. Mama dey live video dey do saga. That's why you see that this place is so corrupt and is that the only way you think you can make money? Eh? The only way you can make money is to come online and just be talking rubbish. How can you have a child that is sick? Egbe mara mo no mu kiyan or hospital agba obo gba owe ri we ro you do. The only thing you need to do is to, and you are looking for help around, and those frustration, you see it around them. You'll be wondering to say, so you were passing through all this problem, and you was just shouting and looking for people to give you that candid attention. What do you want to use the attention to do? You want to be showing your frustration, and why show a frustration and why beg a why affair? Why do you na You people cannot take what you give. You can't take it when I even talk. I can't mention your names. Wamase, ni asunu ye ni ema gbon me sunu ye ni ya le live video. Ave ma na yo we bolokwa. Awo me. If you just feel that whatever I'm saying on this my live video is for you, come inside and take it. As long as I don't mention your name, you already know that I don't have your time. You already know that whatever I'm saying is for you. So you come and take it. That is how you are supposed to be collecting whatever food is for you on my video. Not for you to expect me to come and measure your name. You can be measuring my own because you want my Valeria, not be your mate. You understand? So you can come on my video, whatever you think it belonging to you, come and take it there and go and cry and shout about it. That is where you belong, definitely. So he say, party dey come. Now you go dey bleach, you go dey do all this one. You people should learn how to maintain yourself. Maintaining yourself is not a crime. If you are coming to public every time you want to come and show your frustration, you want to come and be showing your pain to the people, the only thing people will take from you is see pain and frustration, anger, bitterness. No amount of food you tell a person that you are eating that the people will believe. Even though say you talk say you dey use turkey food, it's not about food. The food dey enter your body. You have other problem that you are dealing with that is more than what you are telling people. E no dey enter your body now. Because if e dey enter your body, you see, you be cool. Even when person no mention your name, you no come dey cry for street. Say, "Na me dey talk to, na me dey talk to." Are you guys so desperate like that? That's exactly extremely desperacy of the highest order. People are desperate. Do you know when the person you wanna ban with you, wey I don't know you, you don't feel ashamed to still be gumming yourself on top of that person? You want to be relevant by all means. You don't know how to accept rejection. If a person tell you that I don't want you, I don't need you, I can't have anything to do with you, why set you accept the rejection? Why you be fighting with the rejection? Why lily rejection ni gbina? No, you must notice me. No, you must notice me. No, you must notice me. No, you must accept me. Or no, you must give me attention. People should know, what do you expect? They must have something to laugh you now. I tell you, my darling people, they want to have something, you understand? They want to have something. So when I was going, let me say it on this video now. When I was going to do my fibroid operation, anything that is even small cream that will have any reaction on my, because they do what they call laparoscopy these days, kind of operation. Operation wey they do wey they tear before. They don't do it anymore. When you go for what they call house clearing in hospital, that first beraton that you, consultation, sorry, that you will have with the people, they will also tell you, the things that you have to be careful about, the things that you have to be careful about, the things that you have to be careful about. If it's cream, whatever they call it, cream product, all those things, they will tell you everything in the consultation. You need to know about it. Not be only black people dey use cream wey dey react for their body or cream to shine their skin. That's why you see some white people, when they will dey. Do you know that they have another kind of skin? But there are creams they will buy from the shop also. All of them are in the pharmacy over there. It's for their type of skin. If you use it for your skin, it will not make you shine. Because our skin carries, is it, you know, there's something that, what is it, is it melatonin again, my darling people, or that? There's something, particular thing that our skin carries, the one that changes the color of our skin to green. Can somebody remind me and put the name here? We wey be black people, we have it in our skin, you know. Our skin carries such things, but Oyibo people don't carry that skin. They don't carry that thing. You see, we are two different people. We have skin, but the content of our skin is different from one another. Melanin, thank you, not melatonin. It's melanin. Our skin as black people carry melanin inside. But the white people, their skin don't carry melanin. That's why their skin is like that. Our own melanin will help our skin to change color. You understand? Because it's like that. So, anytime when you take say, they still have their own personal things, cream and whatever that they are using to also tone their skin. Who start to dey do tone? Now even we both say, but they don't do it like our own. When you are doing consultation, they'll tell you, so go and buy. It's not too expensive. If you like all those things, you like them for another woman body, maybe you see another woman use them, e fit am. Don't wait for eternity before you also do it for yourself. If you like am, do it and see yourself how you are going to look inside. Instead of you, make you come out, come to show your frustration, your pain, you looking like, when are you going to do marriage? Some of them are planning to do their marriage. Marriage, wa mai when ya? Just look at. On that marriage day, people that come to your marriage, they will be looking so cute and beautiful. Why would you, wey they coming for marriage, you'll be like, we not here. You not see Mama Nora. That is why I posted the video today again. I posted the picture like that again today. You understand? Wey una dey shout every day, "Umi boya mwegbe, umi boya mwegbe." Una think say na only to dey buy cloth they dey wear for live video every day, na just be something. A lot of people, they imagine me, all those things. I no dey get, I no dey feed one. Every day, wa silo, silo, mwegbe, mwegbe, mwegbe. E wahala, e make up una ni me una keka. Iyen no ya wa si ni ya re wa ba sin. What is that? No, because say I go work, they tell me, say, "Oh, you have off today." I come back home. Now make me get time. If not, by now, 7 something. Ime wa yeri when na 9 o'clock now I want to close. Ya dio wa igbe me ya, igbe ya gogo me, hana mi boya do ne ya. You see, sometimes when we dey talk, say, if you have time, because most of una wey dey talk these things follow me so, una get time, go and do it for your body. Try to see if people are the same. Maybe the things wey you dey jealous for my body, if you put am for your body, e fit you well. Because people are different. E fit you well, e hear man when, why waste your time? God bless you, Edna Dafe. He said, "Take care of yourself from inside." Egbo wan, na we back egba we egbo wan. That's one another thing wey people don't know for this life. Some people feel they just dey do their things online, you think it's real. The time when you come to know say e no be real, when you see them on ground or you see them one on one, you know that these people are living good. They are fine. Take care of yourself from inside. Inside, now that inside, na really matter pass. That inside, na there hope dey. A person with a hope. Na there peace dey. A person with peace of mind. Na there a rest dey. A person who is having time to get enough rest. Na there many other things that is following a settled mental mind. Especially now on winter period, your skin will glow if you have time for yourself. God bless you. Na small thing. You see this Ariyon, ne giwan giwan now wey dey this live video wey no reach anything. So all of them, they will just be shouting rubbish. You can't go do this one. You can't go do that one. You people are women. Don't destroy yourself because of having the day wey be say they don take for abroad. What you people are supposed to be looking at, you are not looking at it. You are not focusing on your age range or your mates. You are focusing on people wey pass you now. Now, what you want, you want to do run and run competition with people who don't even see you to be anything. You're wasting your time. You dey waste your time. Don't do all those things. Make sure you focus on yourself very well. Your own matters a lot so that you will not be. I cannot intimidate a person like you. Yes, of course. Why should I be intimidating you? Or why should I even feel intimidated by you? I don't understand. It's a self-confidence, a gift in Osalobua Ikioma Kekwa Egwasari. Na him be. Egwasalubua Kele Lomari. It comes with you right from the day you are born. That is how my own is. No be wetin I learn for live video. I was born with my confidence. Anything you know that you are not feeling good with. I see they talk and this my teeth, and I don't feel good with it. I'm going again. You are shouting akon akon. I cannot give one real black teeth dey most of una mouth. Person wey dey shout, "You dey do your teeth, they do your teeth." You see, if I open my teeth, you'll be intimidated on live video. Go, this one is the right time. Go and do it. Don't gather your money saying you want gather money to do marriage for man wey no send you. Those things will not take you anywhere. You will come out and cry tomorrow because disappointment is going to be the end of it. No other thing. Gather that your money. Go and fix yourself and look good first. Look good first for yourself. Get your confidence, because when you have your confidence, you will not be attacking. When you have your confidence, people will come. The way you are coming for me, people will come for you like that. But you see, when you don't have your confidence, any small thing will intimidate you. Just imagine silver earring wey no be anything. Even gold, why mommy boy the gold, major lelegbe. Silver wey no come reach how many, how much? A silver 20 euro, abi 30 euro is the one you be saying you are bankrupt. Ere dagmo why was there? Are you people that cheap? Cheap people. What's that? Ere wa cheap here. A silver 20 euro wey me a 20 euro, abi 30 euro. I don't even know if he even reach. Hey! No, there are things, whether it's live video or no live video, yeah, e get things wey person dey talk. Emi ya wa hata. E get some kind things wey be say person no talk. You just be like you are shaming yourself when you are saying some stuff. Me wey dey do the, me wey you dey say I am feeling like, if to say I'm the one who come out to say what I wear was too expensive, then you, if you are saying all these things, I will understand. I always say it on my live video when I'm doing video. It's not about what you wear, how much you used to wear. It's about you. You are the person that matters. That's why nobody can intimidate me. Because I matters. No be wetin I want wear put for body. Na body egbe akana. Na no see body wey mama no get. Ona pakisi, ona mudiase, oho no muse no sa. We don see am before e start to dey born. Say na fine woman before. Even if people want to change your image because of say they see something beautiful in you. Anything wey you put for body, it's just a go to go. It's finished. So that thing, go and do it on yourself. Make una go dey get una self-confidence like that. So now dey okay. Maybe say silver earring of a 20 euro no come dey make you say person bankrupt. Tell you what, yeah. So because you wear maybe some of the goods you were wearing and all these things, you didn't look good inside. You come and be seeing 20 euro as something that is bankrupting. Eri wa iwa say. Sometimes I look at you, I listen to some of you, I will be like, "Ije, eri ya na shipia." So you guys, you don't know that when people are rating expensiveness, we don't rate material things. When you graduate to several of generation and generation, this generation wey we dey so, you don't rate material things. Material things, you go to the market, you buy them. The things that mean a lot to you, another person will be sitting on top of it. Even if it's 1,000 euro that is so much in your pocket, another person dey dash He dey dash 1,000 euro to another person now. He say, Queen Rita, no see am that say 30 euro. I'm just saying it so that they can cool their mind down, some of them. They need to cool their temper because they are so jealous and they are so frustrated about some kind of things. You understand? You that you now so you come wear this one, you don bankrupt. All of them were shouting. The other one was shouting in Italy that side, you don bankrupt, you don bankrupt. I said, wow. You don reach this level. So me what whatever you will even wear, if you no see am for your body, if I wear am, you will think I'm wearing the whole world. It's about body. It's charisma. They call it charisma. There are people who carry different kind of charisma in this world. That's why you see people, you say, oh, na live video presenter, people just like am. Na charisma wey e carry. Sometimes a character is very bad. People don't like it, but people like that person because of charisma. They call it charisma. It's not money. Ego charisma. Charisma is something different. Go and read about what charisma is. Even though say osonpon, the cloth wey you dey look down, wey you take dey cook for your kitchen. If that person put am on, he enter party, or he put am on, he enter anywhere, the person will be loved and honored. It will look good on that person because it's the charisma, it's the body that carried it. It's not the person that is wearing it. That's why you see some people will go to shop. I was having a friend those days in Greece. Hey, this my friend, if he enter shop, everything wey dey that shop, buy me up, you know, any cloth wey just put on, say I want try am for inside shop, e go be like say dem buy am. E go be like say dem born am, born am. Everybody go do am say, na your body dem take buy this, dem take sew this cloth put for this shop. If you take another cloth, you just try am. Person will say, Ijo, na your body dem take buy, na dem take sew this cloth put for shop. Any cloth at all, make e just waka go any area for inside shop. Una know say people dey like that. Just forget. Any cloth wey dem just take for shop, make dem wear am, e don finish. They don't even need anything to try it. E go just hang for their body, bra. E go be like say dem use their body take measure am. It's charisma, body that is carrying it. Na so wey e be. Some people are just like that. You don't worry yourself about people like that. Truth. Why you grow up, some of una wey get this kind of character. Una go grow up. Because una say a lot of you was firing a lot though. We no like am. Wetin I want this husband do? I want to know what the man be. Hey, what do you want for street? Look at some of you, how you are now begging now. The money you are supposed to go and use to do the black teeth inside your mouth. That is trace of jealousy. I am telling you, mama, heavy one. Heavy one. You go no worry la do ya ya akpa kan ye gbe ye muse adere we, you know you be appealing to the face. Akon ya gion, you know your hand here. Uwa sita ba. Small pikin, somebody say no because the silver go with your dressing. Exactly. Na that one even matter. No be money. That's what you people don't know. That one is exactly what matters. So if you dey go party, go to Nigeria. When people dey do marriage, some people who do marriage in Nigeria, when they will be wearing that their white gown, they no dey put jewelries for neck for here. Na only here they dey suffer put small earring. For here they will put am also. Ito man wey egeni me na value ame mi ni kwa na joy party now. I no even, you no get one time sha o, wey I really take like am like that and all those things. Or too much igbe. If you be one like this, it's okay. But those one wey be say they be like this, I dey look am like carnival. E dey make me feel, yeah, like kuku do me ya shake. E dey make my heart dey shake. I dey always dey look am like this is too much. Like it's too heavy. It's too thick. It's too thick. It's too much. How you want to carry this one come where we look like carnival for me? Everybody is not the same. Some other people like it. I will never castigate it. Because this is, people are different. This is what they like. But the dressing wey you wear, ukmon wejo determine even why I'm with you. Wetin you wear na e go determine to say, okay, na this one you want to dress on top. If you wear this one, you go follow. Women no dey even dey worry wetin we dey worry about. They will still come out. They will still look so cute, and they will still look okay. They will still look okay. You know, get marriage no even get any comma wey anybody want put. I even hear say somebody say cake wey una do there na only small one na be cake for inside. The other one, no, the other one wey dey there no be something. You no even get comma like that. Anagele wey na tell matter o. I know say people want to create content based on negativity. They also want to thrive on that, you know. To say people want really talk something the way wey e really be. I no see comma for there. Ma beg you, because if you enter that place, you will even be struck and surprised. Germany get hall. They really get hall well well. So hall dey this Germany here wey be say if you no drop 10,000, you no fit carry am. 15,000, you no fit carry am. Hall still dey wey be say 20,000, you euro, na you go put for ground wey you go take carry am. Sometimes it's not really about the money. It's about the togetherness. Like how me no hire live video na no imu kpokpo ya hwe bo ya hia the street no masike ya na. No imu kpokpo ya hwe na le down because say you come dey do party na you person go come say, "Oh, when we quit your mic, babu wa." Oh, when we quit your mic, babu wa, because usi ya o gbagbe. Uye be na wo ma no gwa gbon gbin na, o leju. You be like person wey dey follow the whole world. Oh, ye be na me we ma gbon na, no wa suke, na wa si e ma gbon na, no we gbe yo wo mu wa mu kan. It's like you really have a problem with the world that you are dealing with. Where you be angry every day, very bitter. Very bitter, very angry. The shoe wey my fan give me, I just posted it. You see that rat? The next thing, she just come out to go carry my shoe. Say, "See shoe wey they give her, oh, this and that, oh." Look at her now, looking for a person that will come out. I hope this one, she will not come out wear black. I always say it. You know, I always feel pity for people. Tomorrow, that one will come. Now you come and wear black for this one again. Just because she wants to meet up now, she's looking for a person that will come and take her out of the anger and pain that she's feeling. They should understand that big jewelries is not your thing. Not at all. It's not my thing. No be something wey be say I really like like that. I really party akun yi gbe we ma like a video. E ti mo ogwe me, but ma like a video ni e ge ya. Me don't understand me. Why like me no light, me no shine. We no na je me jo e party. E me problem ro pa damage. Ilanu ro anybody dam up monje no we ta ula ma na be na must la dia. E must la o. Why? To say because of say this, you understand. So they were just saying different kind of things, my darling people. The other one, they say other people are shouting to say, "You no see, I no even see anybody wey greet am. When Joy carry new get party, you no even see anybody wey greet am." Some of you are so bitter. I hope God give you the kind of happiness that you really want so that you'll be fine. I'm on video, you know. When you enter, you no get party, you no even see anybody wey greet am. You no even see anybody wey do that one. So, Rudime, when I lay, yeah, ho, ho, na ya, ye, na, if I not kick weary, when you go hide, you see your bitterness didn't make you notice, make anybody notice you. Ana gele awe mi we na ya we mi. When a person who is close to you is doing something, I'm a bishop panu wa wo egba money awe. Mama no ra, ma vije no ra na hin. Eh? Oh, ma ve no ra, ma ve ere no ra na hin. We be my godfather, we be my person. Godfather is not for mat. Unu ayata. I will dey do something. Queen dey with me now. You no go fit dey there. I beg ya, ya lay you tete bu. Eh? Oh, ho ahu wa hiya. Oh, ho do you wa zazaga. Wa nyanya wa be life do you. Some of you look like witches. Wey confess for village. Wa ye baba zeni dele ba amoka. Babe osi, osi, osi ya you wa gbe. You have tried this anger that you people are trying and it's not working for you. Try something else and see. Maybe it will work for you. Try to change your life. I don't even know, my darling people. Now, yeah, I tell the year. I don't even know. We, I hug you, they no see am, your people. Abi, they no see am when you hug. So, no be all those one, my darling people. You know, say if then they do something for this Edo cyberspace, people, negative people always go there. That is how you will just know that some of them went for that negativity. They didn't really go to go and see the beauty or to catch the time. Me, right from time, anywhere where I go, I go to enjoy myself. I go to catch the time. I don't get power to see negativity. I go to catch that moment. I go to enjoy myself and I will come out of it. I will come out of it at the end of the day, being happy. Edo we, Edo ya kutan, we wa kugba ye na oba. You understand? E wa kugbe, aye na oba. Oh, una bitterness, una go drop am. Look at yourself. After you have done your video, go and look at your video. How bitter, angry, even in all those things, nobody will even mind you. Even in all those things, nobody take you serious. Even in all those things, you people look cheap. You be destroying yourself more and more. You don't use, you want to use, you know, if they call you for better thing, I mean, big boy. You want to use violence to catch a person's attention by force. For what? You want me to have something to do with you because you want to dey shake me. If you dey talk to me, they talk to me. Yeah, I can't say, I can't notice you. No, I will never do that. I may not go well, you. So you go and focus on your life and do your, if you have any life at all. You understand? If you have any life at all, na so we be. Maze enwu be ma wone. We already seen life the way we be. Me here do wa hani awe ya. If I have something, a place to go tomorrow, I no go. Because of say, no wa mo wa yo mo wa re wa ma de okay. Mo see pin you wa gbe. Me, I will never notice you people whether you went anywhere. I'm too big to come and sit down and be talking about you people. Wa ma say na. I no reach. I regbe. So, na so we be, my darling people. So Dalia Yemimo people wey dey here, what am I trying to use this opportunity to say to our people is that learn to be satisfied with yourself. If not, wetin no be any and the value that you place on some people too much. Wey go dey make am the person go dey touch una for at the back of una mind. Maybe the person does not even place such a value on their own self like that. Have you sat down to think? Maybe the way you dey say you don't enter the party now, nobody no greet you. You no say anybody no. Have I ever told you that I want such a first class treatment? Why are you scared? What are you scared for? Did I tell you that I want it? No. It just came to me. If they give it to me, I appreciate it. It's not a problem. I is linear. You also wanted to come and hug mommy Rita. Maybe I would tell you, I would have tell you to say, don't hug me. I would have also kissed you. I go hug you. I don't have wahala like that. I'm not a bitter soul like you. But some of you, you just learn to do your things and be okay with yourselves. Not a problem in Wame. Wame is a spirit of Igbovo, tough, heavy one. Una get am? Say your beauty confuse them when you enter the. I believe say a lot of people wey even come down. Now this nonsense wey dem dey do so now I come notice say so some of these people were even waiting for me in that party to come and collect negativity out of my body. Now I come see flat nyash. There's no negativity you will take out of my body. You no dey, don't bother yourself. Unless the one that you create by yourself. Nto bo we bo we create, oh, hire la dan. Then we you bo we create. You are going to waste your time. Na so wey e be, because if me I dey go visit people, the smile wey I dey wear for face is bigger than any makeup in this world. No makeup artist dey give you smile, dey dash you. No. So your smile is a gift that comes from God for you to wear it on top of your makeup wherever you are going. Why even a yawule lo my? No be you, my godfather, my godfather, my godfather. Why you be a gwale king have a corner di ari kianu wa? See Cynthia own na. Wetin be her name? This one wey dey UK. We auntie eh, a priest. What we auntie eh? A priest. Wey carry the other side a priest so say he dey come foundation. Take care matter he ya never. No be only to wear short knicker dey una dey use nyash take dey look for una godfather, dey look for una friend dey go. When it's time to do something like that, as they do that, they umudiake ugwe arego, ugwe mutota, abege webiva. Not, it was not even seen. People are wondering to say, people will be asking, were you there? Were you there? Ema another way, then egbe ma be nyana, you know, want to come and be forcing notice online so that force and force and force so that people will notice you. Let your work show you that you are a nice person. Whatever you wear as a marriage enugi, necessarily you know you are. As una do the onosagi own, you people should go and take care of yourselves. Have a home breakers. Go and take care of yourself. No wa hia budo. Ge wa like nwene regbi. Aha temo mana abi tuta wa ta em wa wa abi a ku ni mo se hia abi le de wo pote va yen de le yo ma da wa bi pepe uni mama na. You understand? That is how it is, my darling people. Love you guys for joining this video this evening. Abi, my darling people. Okay. Ah, when you say here, wa le de wa bi fiege kiare, but e ba me o nya te wa mu me. Agwe ya wa lo here. Ba yo dere nu, ba ye bare nu ya ba go de. Eh? If I talk to una like this now, you people will be like, you are looking down on me, you are looking down on me. Why do you want to be validated by me? Take your body, go and look for people who will notice that you are a human being. Abi? Go and look for people who will notice that you are a human being. The one who refused to validate you, don't worry, don't stress it. It's not going to come. If it's going to come, if for don't come, say, try love. For me, na love dey work. Na love I take dey notice people. If not, you are wasting your time. Not concern me, concern you. Me, I will not even know whether you are existing. I will work by you, you will worry. I do a sober with where we are here, call attention. I will tell me, man, one any our man. Before you know, say you want marry. If you know, say all your teeth burn for mat, do it now. There are men you will enter marriage with. They don't care about you. All the money wey dey your hand, you go use all of them take cook baby soup finish, make sure. Ekwa dolo ya. Oh, dole kwe. House wey no build finish, e go carry you take build am. Take it or leave it. House wey no build finish, e go use you build am. You may run wire la den. Eve wa very la den, eve. Wetin you no do finish, business wey you no do finish, e go use you do am. And if you say ufiyan ogbe, you no wan gree. You are coming to the streets to come and shout in the next 2 days. Abumere o, ma vere mana do down everywhere. 'Cause eve lo wana vieva, yan vieva street. But I got tamu wana, wa azuge gbe, no be so. This one wey I dey talk for ground, the next 3 years, 4 years, they will remember. People on social media go remember say Rita talk am because oh, ha hia game ave ta. Maybe yeah we hu wa mo ya. They be no kinji. Abi pepe o. Ma understand. The truth of the matter na be that one. Nu wa wa do na. E ki go won me, won me no gbe gbe pot. Na dem wan use una take do. If you wey no ke ladian. E get business wey never finish for papa and mama hand because I don't see wetin go make a single mother no fear me you wey ne hear you. Enye la lo wey social media one man go come say na there you wan come carry. Wey you see say different men dey go do it. We all can hear ni VBL. Different people ya care who wa ya spend ma ya gbe yo. History no wara damage you person beg. Check it be say o ma na gba ko so ya we doleji. Oni mi una who we muri agbon una ya kyo ku no ku yi. They wanted to spoil Enogie home, but God disgrace all of them. I'm telling you. Una ya kyo ku no ku yi. O we muri agbon. You never know them. Some men. Ew. Shine your eye. If you not shine your eye, eh? When go carry you come, why is it 0000? Gbe where ya is fun ladian. Hello, my name Brother Vigestia, Senior King James. How are you? He go use you take repair your house. We never build finish. He go use you take carry big bank money, bank loan. Maybe on your hand well now. Or go seke wa ho igbagbi to am. Maybe no we hina wa lala mo ani. Wa lala video. Maybe the one wey you join enter live video, that's why you kpokpo ahwe ma yo kwe ma re script maybe increase. Na that one go come be. You go see am, you go just look you say this one don work for 3 years now. Eh. Ya ya ta mi ya ni ya re 10,000 re bank. Woman na re umi love. Wa man wa eje. Shine your eye. Don't see what people are seeing outside. There are some things when you are seeing it outside, they will tell you that these things, don't do it. If you see people where they do wrestling, they will tell you say you see this wrestling, don't try it at home. Don't try this one at home. This one, this wrestling. Eh, ya down where they say palo when we born anye. Nwere your man, nwere your nya be your talk. You not go here. Greetings to you. Oh, ikwe soro, no be wetin be say e tapo, e ya hi wa gbono ma ese. O funkin. So that is the way it is, my darling. Don't try, they will tell you say this one na wrestling, not try am too. Not say wetin other people dey do, you say me I do am your own in the next 2 days, we hear black in orule like street asoni. You will start to explain it. Eh, I no be shame. As you see me so, I no, na so they take dey end am. I no get shame. I fit just talk am for outside, wetin do me. Here is my story. Everybody go dey listen like this. Eh? I have my story. Oh. How is my boy Denzi? I just got a memory from Facebook. He's dedicated after party in 215. Okay, after the party wey we do for 215, 9 years ago. Yes. Yes, it's true. The party we celebrated in Hanover. It's 9 years ago now. Yeah. Those days now, people, they do party anyhow. They carry her, they do all this one. We will start it again. We will not mind because at a particular time, we were shocked on this Facebook to say the way people come to they do akugbe hero or nothing, nothing. We'll start it again. Not be say people no fit do party. How was it? Why are people working? Eh? But because of this akugbe hero and all those things, having rubbishy, rubbishy people wey dey talk nonsense, they are just there to come out. They can never do, but they talk. Since when I come this Hanover, I believe we have done a Mama Lovely Smith. We have done up to two big parties like that in Hanover before I entered live video. You understand? Before I started social media work. Na so wey e be, my darling people. Ijọba man yari negativity la dia basa ma creative video. Before I enter live video, we were not also seeing something like that. But this one now, people are now getting, hearts are now getting more bad every day. Queen Rita, you're very fine. Well, I just love the hair. I be my darling sister. Thank you so much. I could have not even done this hair alone by myself. But my stylist dey try. She really know work, that lady. Eh? She really sabi o. If that lady carry, you know the kind big, big marriage wey she dey go. Okay, man, I buy Nigeria me so ya make up even the marriage. This person wey I dey talk so no be small girl for makeup or hair matter o. Person wey don dey go factory for China. Ave etoni yen to be in factory. She no dey buy, buy, buy. Now she dey buy, carry herself. Up buy or China, different countries. So like, you know, those Vietnam, all the layer. They buy hair, come Blessing CEO na in hand, na in for dey do. Na in for dey buy hair. Now she dey supply Blessing CEO for Nigeria hair. This same, but she's here in my city. Now people wey dey look cool life. I have battle of a life video her. Money, ego, owo. People wey dey live their life. Some people are also very cool. The way they take dey live their life, they do their things, you know. They are not gboko gboko. So if una see people also like that, wey be say they no also be sogo sogo, they are living very well. Me, I'm at peace with everybody. I no dey like problem with people before. No be problem I carry come this live video, but we are in problem. Give me what is it? Go everywhere. As long as man gwalo we me, even problem wa be save there amo. What is it? But if to say na you come carry me come where I dey. Maybe if you go everywhere, since that's what you want. Some of them, they want to look for your trouble and at the same time tell you how to respond. To say, that's why I deprive giving some of them attention. Because they sworn to say, you must give me attention. And that's more attention when you give them, you can't say, see, I think you say you don't talk to me. Well, fine. Come on, get away from here. Whatever you know that I'm saying on live, it belongs to you. Just come and take it. Let your conscience judge you to say it's for you without people mentioning your name. Come and carry and take and go and feel low on top of it. Because as you go low, Rita, Ritotarians, all of us, we go high. You are too low. Wey be say we will come, they even dey notice. You want, that's what you want, but God forbid we reject you. Abu wa no my live video you dey na so wa gbo ba gbegele ne wa gbo na ne awe rest in peace in different different place. A record wa gbe hun very dirty. Eh? Very dirty record. Ibi bi e ka dan. Ike na wa je. For so wa where una eye dey pass una. Wahala dian wo wa with that dirtiness. How can you say you are a married woman? If ovie panty, ujo ya ya to tanya hon kiere. Ihwe mu wa. Shameless people. When it's time to do good things, when it's time to now respect yourself and get and do good things, I will waya wo ho. Like I said before, egi wa gidi la den waya ri le. I will not zibadan. Learn to be a normal human being. It's the best. It's always the best. So that is it, my darling people. Now, so whether they use money to define marriage, you see what this girl now, what's her name? Prissy. Priscilla. Priscilla. I'm telling you, Priscilla, wey be say he say he spend money for Dion. Wey go dey do, wey go dey do, wey go dey carry toto matter dey join am. My darling people, you see the reason sometimes some of these women, if I don't take their matter serious, some people will be like, "Oh, Rita, you wey be woman, I see they talk this one so." At this generation, if people are complaining to say they make that mistake 10 years ago, 5 years ago, I think on my own, my darling people. Egba no one fool, I know that you are hustling. Meaning, when people are looking for husband and money, meaning this our men, oh, wey we just dey see for live video now. Maybe no legwale or gwale marriage here. We have a mugo koda, we yanga we live video now. Iyaga hitene gwe nyawe. Iyaga hi no wedding yang gio. Ma wa bere ma ke ma tota ya na tima before. Ma de do yari ebo yi. Ah, tima. The one wey run before na me he call for phone to say, "See me o, I run pass us." Awa do digwe yo mahara. That one, e be like say na when Izzy Ogbe dey do marriage. O ma ge gbegi oko wiere, wo ma na iwe marriage no mu go ji on baba na ina we yes ati egbe fe kpiri wo de me dana. Eh? That boy was a, he was not a, I think he was an Agbo boy. I can't remember what tribe he was those days. He called Sarah. That one say, "Ah, wetin?" Na so they say they do marriage. Because you just see person wey dey do marriage, you say we must just do our own, nana. Ije, no, I beg, I no get hand for this kind thing. I no fit do. Make we first know each other now. Gaka be, you know, I be me 6 months. Make we dey together. I be me 3 months. Eh, I just dey know you. You just see person wey dey do marriage, we man, we man, we baba na, na lie. You want do marriage to pepper another person. Wey be say no go lie lie pepper. You know wetin dey pepper people for marriage? One thing you don't know, if you are a mad person on social media, na mad person like this one wey dey see so, your marriage no get way one pepper because people dey already dey look you like say you dey craze. You understand? They don't place value on whatever you are doing or whatever you are. Then there's no value there. People only feel pity for you. When you see a psych or a mental person, a person who have mental issues or mental problem, you just feel pity for them. Yeah, they feel pity for una sometimes. You just feel pity for the person to say, "Oh, when I even a winner ni amuri okwe sorry." This one we know, you don't know what they call adherence. A man who have your history on live video, your nakedness, everything, dey live video, how another man came to your house, lick your toto, how your house start, they turn history. Everything wey want to beat you, dey hand. If you just decide, and you go get support on live video to beat you black and blue. Everything wey want to beat you, just dey cycle, but that worry you company to be here, you vani. By the time you make film, Now you go know say, and the men wey una dey carry, na men wey be say dem go beat una. Here is a gbuwa. That one wan beat you the other day, just carry your information to go give another person. Although me, I don't value am. I say me carry am pass. No more here udo. Na when me, this is something that somebody know already. La we no make gbera no mukpa. You understand? Now you go give Sarah. Sarah na ya gba ogbe ike. You understand me? It's also going to be the same thing. That one, people will just give you 1 year, 2 years. Maybe because of wetin we dey talk. So me, I'm saying it so that you will live in depression for a long time. You will be frustrated. All this nyang nyang, maybe the guy will not like it. Because of you, now ya mwirare adogbe. Aya mujere ya dogbe, we life ke man wa igbo ya kedere ade ya igbe oira. Ya mo so gbera gbije. That is where your problem inside that house is even going to start from. Because people will know him. You don't even need to show his face on live video. People will just know him. They'll go and bring him mama, bring him papa. Oh, Jan, we Jan, okay, man, do Jan, era vije, ko ivun, era vije, we ni gbe akin ya vi. Yin Jan ne kpoto do agi we bi na go me. Because e kin ya na touch era vije, o va ivi khwe, o dawa, o balo, e we gbege we say. That's why some of you, when you are doing all we go home, all we home, or whatever, or make sure it's just somebody who don't care about all those things. Who ya move ya do we nu? Ya izin o boy era o. Ya na zin o boy je ha o phone. Eti o ni ke when they look am for live video, when they dey beat their mama because of you, beat their papa because who be that useless of me? Na so wey record be. The matter is dead already on arrival. Good evening, my lady Usaigi. You see, your matter is dead already on arrival. That is why you are supposed to make the relationship strong before you begin to look for this thing where you want. You see other people do where we rush. This is the number 4 man where you don dey kneel down beg since wey Izzy and some other of them take do marriage for you. Number 4, where you dey kneel down beg say, "Please marry me, please marry me." Wetin you dey run for? You are hearing other diagnosis dey. It's not time for now to work on yourself and polish yourself. We ma hwe nwa, de tu we hwe gbu we na nwa ni, okay, we hwe no yo iwu no dey okay. Error. Nothing, nothing. You just started working yesterday. Omo very here, omo ve I pray ni mi ya dey okay, no ma ve gba for very o. You are looking for, what you are focusing on is even the last. The first. Akon ya si o, you know what kon we cafe. Or so you know where man no sitaba, we all can hear my baby 40 years. And what people will be focusing on is something that you are not supposed to focus on. Yeah, we be eka. Wa ye man sitaba, itabe yi. I don't really know what is wrong with you people. That's why some of you, if I just want to dive into advising you, I don't bend my mouth. I'll just give it to you if you will take. Umana ri egi aro ege ri tata, because me mu hu wa le ni abi bi wa ni ke mo ene du tie bo me bu wa de mi no ebe no. Ama wa yo mi mi ni. E don already know say ere du wa ma gba we me wa yi wa ma dey okay. Ave do mi egbe ma ve nu wa je o egbe me gwa ni ana we ma gwa eh. Where is it? Before you talk to me, you go and bring your body. There is something you will use to talk to somebody like me, Rita, then I will shake. None of you have it. I always say it. Why am I, at the end of the day, I just feel pity for you guys. A joke. I feel so pity to say, look at all this one. Concentrate very well. You sa, basa. May you take do what you won't do. Why when a lago one we are mad written, you should first take care of our mental health. Very important. Mental health and body. Look good. When you will come out, when a person will see you, with your hair. I don't understand. I know me where I the day or one young boys. Awu wa ni bi ka ya himi enu wa seti mu wo gbera ya yi wo ya yin kia. Kia la wo wo mu mi. Aya yi go ya yin kia. Kia la wo wo mu mi. Bi bi ka bi asamo ye. Me gbe dag mu wa ma e la video. O pa be lu wa ne ya. Awe, Daddy T, please leave it on. I like it. Sometimes I would just turn my face there. You see? Now we where that wa get talking okay the no na rule. We are hand twin wa be that jag mo moro mo ma in wala dia. Choose well. Make sure you carry a person wey be say e don mature. If to say na only person wey get a lot of things wey wan use money to do. We na muri ogwedion we makri wa darling. Take it or leave it. Odegbe na muri ogwedion. We ma ti dole gbe yibu we dey single. Ama wo adu mi na zena. Ahia mu ebube bu ngwe be bu na. E be tell me tell you. Ngwe amu ebube amu fen bu we. If they enter your head, agwa ye va be na mu fen ba de seleva la dian. If they enter your head, they go open and they go see lies. Iru, Iru Hausa, all of them, they go dey on top of your head. If you can be single and be looking like this, wey be say you never get, if you don't really, you know, just imagine after you don go carry have a daddy like this with 2 o'clock because you see say people dey carry beer. Wa be ya gwa lokpa kege ya yin ya mu wi camp. Go find one, go carry come out for inside camp. Say, "Abeg, quickly come marry me, come pay my bride price." Only wa be rule la jan. 'Cause say camp na ije na ni ya bo ni ya with Germany these days. It's so bad. Jam has changed because people too much. Eh? A camp where they put them before na house, normal wall like this. This one na iron that they build camp where they put our people. Iron. The Germans say, "Lele." They no dey even dey quick release some of them. Na iron that they build their camp. So only wa finya they only. If they see person wey be say e get house wey just tell them say, "Call me," e don finish. Owa rokma rowawa. Owa rokma rowawa. You go know say this person go help me do my paper. This person go help me do my this thing. This person go help me do my things. Because if you see iron where they put them, people in Germany, you can testify to that. Be sincere, my darling people. Wa ma mi iron ni ya vi ya yive na. Ya wa mwe is container la den ya ifi ya ya with two rooms. Ya vi evo you. That is what German do. E container, all those container wey they take dey sell something for market. If they bring am come out, they will just cut am. If they cut am, put door, put window, they will use am do house. Osabakpa own in Oruwe container. Just take a visit to some Aduro people wey dey live for inside container and see that it's not really good, but they don't care because they say, "We didn't invite you to our country." That one is, they call it structural violence. Structural societal violence wey dem dey give to some people. Na im be that one. They will be using or structural racism, a racism that is not a direct, the one you can see is coming from the government inside, politically, the system, structural. You don't know that the system of a country can violence the people through the structure that is being laid down. This is what they are using to violence a lot of our people these days. Allowing some other people to be able to do us bidon and not allowing Nigerians to do us bidon. It's a structural violence that they are giving to other people also. That they are giving to certain people. If they want to racist Nigeria now structurally, they will not do it through mass. They will use the system that is being laid down or the law that is being laid down to violence them. You understand? So this is what they do to some of these people wey dey Aduro house. So they don't care if the person na mad person, dey street or maybe no dey rare magba. Onini ala ya gbe ya ze de hita de dey inside bed na problem. Some of them this time around, they no dey, even those Aduro people, they no dey put money for card again for them. They no dey allow them withdraw their money. Those days they allow them to withdraw their money cash. They put 300 euro, they say go and withdraw it. They withdraw it. These days they don't do it like that. It's like the system of France. They'll put money inside. They don't allow them to withdraw it. They can only take it to the supermarket. Or maybe if they want to buy something, go say, "Please, my lady, you give me 50 euro. I want use 50 euro for supermarket. Take my card wey government give me, go take buy." France was having those system, that system those days. E be like say France get. I know I don't. I can't remember if Italy also has it, but I know that France have that system. Take, abeg, go take buy something. Na money for dey enter their hand. So if they don't care if the person is a mad person, if he's psych, if he's a complete wacko, if he's a person who is disorganized, if he's a person who be say he get mental health problem, a person who is dealing with a lot. And another thing also, when you have a handicap in Germany, the government will be paying you based on the handicap wey you get, because definitely they are going to give you what they call a Behindertenausweis. One paper wey be say person wey no dey 100% okay, they give it to them. It's like a disability kind of paper. Children wey be say they are also disability relying on the government too because of their disability. There is an amount of money they also pay them. So this kind of people that I'm talking about now, these smart people, they will be using those things to play love. Because people who don't believe in themselves, they use their money to play love. This is where problem is. That's why you see them crying in the street. Igho ya ya gbe love, ya mu igho ko dao. Because they know that ordinarily, this person can never take me to anywhere. Never. They will carry money put for front so that the person go see and say, "Okay, at the end of the day," that's what they do. "Oh, at the end of the day, every month, 2,000 dey enter your hand. Ah, ya mi wana na wobu. The planning in your finish. 300 euro no kaduro de bi ya. A planning now, ya wa many of you were here agbon. It to say they no dey agbon before. To wake up a man, but my way, who can say you can carry away my car, my cupboard, you came, nothing, nothing, even now, nothing. It's terrible. You'll be more terrible and you'll be more attacking. You will see in the nearest 6 months how this one is going to be after the marriage. Okay, you na report to nari year. We all so the street. Yeah, kebe mo na dere o. So me no gabe aso wa so pa. Me, I just know that's why I don't take them serious too. Eve no na vie the street na eve. You know, we are not saying it. I was telling you people those days, you didn't believe me. Na loneliness ogbe na wana. Loneliness. Oh, what finishing yana? They don't know what to do to get themselves busy so that they can get their confidence. They allow social media to make them to be making wrong decisions in the street. They allow social media to make them to be, oh, yeah, so that is what they do. You say, I don't need husband, though. I will want him. If they see you, see husband, they will attack you, fight your husband, fight your family, fight everything. Una think say una go, their inferiority complex will be making them to answer questions that nobody asked them. You think say you better pass me? As you see me so, you think say you go pass me? As me dey so, I don't need husband. You be wonder, I ain't no water. You know why? Why problem away? There's something they will definitely be fighting to achieve. They will be fighting to achieve that purpose. So because they are not getting that purpose, egbinya ya anyo ye na kebu iwe. You understand? So this one now, just to prove a point, to come out of that, let me prove a point. Proving it the wrong way. Just ran into one and draw us. I have the information. People who know her already called me to say the guy is complete aduro. We government see the looky matter. Just find one mad person for street. Ọmọ no me, ọmọ no gba ore. Eh? Ovia e ma dey okay. Wo de gbe wa be ya mu head metal head. Better only can you we live video ne ya get us. Better. Eh, wa be party go bokpa na beg to again. Because some people think that they can cure mental health case on social media. Some people think that they can cure mental health on social media. You can never cure it. Some of their own way of curing mental health now is to say, let me rush. Let me look for one draw person that I will quickly tell to say, don't worry. Hey, Chineke na meziokwu. It's so terrible. If this, wetin be her name? Prissy. If Prissy, you know, oh, no come out, we no see and say, this one. The when you go where me at here, wana, he mati. Now, yeah, we go there, we go see say, they say, I want to do marriage with you. Everybody will say, oh, Dion, congratulations. Oh, Dion, congratulations. The way Prissy will come out and come and sing gospel song. Where can he get any derekia? Or see, I not learning and he preach it be online. People wey preach too much online, just run. Ekia ni ya gi raw. Okay, nekere. Just see this one now. Eh? If to say me no see this picture, I no go like believe say again na sick up ya. When you ya pray, when you ya preach, when you ya sing we gospel, the way you go even see other people like say, you know, make her again now you me me oh you wake here. Jimmy life in my balance. No, any people be there in my bolo wonder oh my why be my darling people. Una know say when you don't see so kind thing for life, you come dey wonder, you yak monajia. See, you see they wonder me. Una get it, na my darling people. They are very terrible people. Una go believe like say na say oh, ego na why you are well off here. Ego, etete. No be say you do am 10 years ago. No be say you do am 20 years ago. You can't learn. No be say you do am 30 years ago. Etete, oh man, wedding. Ego na why you are well off here. Ego. Egbe no me na why be una. The way the one wey this smart person dey also dey do, na never clean himself. Or my yakpe gbe no one. Or my dey okay, no clean up. No dey okay, so that you dey you be attractive to the eyes. When the eyes of women reject you, what do you think about the eyes of men? Women like you, they reject you. What do you think about the eyes of men? Before you know what is happening, why go look mono bahiani yahi we kemi kemi mono fwa no wa dojo ya vie line frustration I got so bobe. The frustration I got so bobe why go look mono when who here do ya so. The day wey that one go see that one, I know say Ritoterians go look for am. The day wey go see am say, "Oh, Biani we ajukpo ne kuina na ya mu na ya bury, na ready for your own burial for 93 years." Unless why ko wa we no jo, u kun fi we no jo so. Woman a kun fi we no jo so we we de. Owo ke Joseph we mi e. Owo Joseph we mi e wo kan $50. U we ave we very o. Then they deceive themselves. I'm telling you. Eh? Oni ibe zeze yo ban ze yo ban ze yo ban u je ni. Yen setting. Egbe we yen audio adeso we do fie. Or maybe love no ko marry and after we live and when you want come collect paper. Women, they don't care about, now love women they find. Some people say women want money. Women are not, wetin concern money no concern them. That is one thing you have to know. Women are interested about love. Finish. If it's not love, forget it. If you see any woman wey dey tell you say, "You see me, I no get time for," na lie. You never see. Na make am dey talk those things. Oh, wa, oh, water. Emi no need the we gbe ese mi na ni era gbon. Okay. Fear no. Okay, Peter talk to this society matter because of her. That one don carry come again. Oh. Where do you get your gbemu one? Okay. You understand me? Na him be the something. We feel no just so ya the winner by winner because we watch na. Ah, the winner by winner because you are gwalo video. Make sure you go near you know ya gba owo money gbe mara. Nu e ko ari ene nu gi ari ya lu mo no ri ya de mi ya ni. E gba oge gbu e dollar kan we no gi wan you no sita be yi mi. E dollar ji. That your teeth wey be like say usi gbole e go gi asan ya kwifu. They run follow Rita own way go use money to do. You do, you do. Beg e odo gba ogba oge mi. Ogu when you dey single, you say money dey enter your hand, you can't even do it by yourself. Let's see. By the time kina na pakon re we bona. If you are a presenter, make sure you are neat. Make sure your body look good. Don't come dey show your frustration because even the frustration no dey worry you. People will just see, they will think you are frustrated. People dey inside house, they no be presenter online. They go to dentist every time. They go and you no see Prissy carry Dion go dentist. Dion fit still tell am say, "Mummy, are you dentist?" Egbe awu we na ni awo ya mu pe are dentist no ya dollar kan you no we mi ami we ya si wa no sita be yi. Eh? You go forget say all your own black finish for your mouth. You no go remember your own. Na make me point and give you say, "See this one." Ebe ka woman dey go now. No be after you don look bogi lo e levi ya fe igo ya nari na gba ogo money gbe mara. Ya ele ne centro, ya le ne you use am take cook for ya ne document. Ya ele ne ya ne lele we ya mi jue kosi jue ubi ogbe yo a o omo no gbe me mo line. God forbid. Egbe prime price very o we ari. Omo no tie bone ra je online. De man only yan we ne marriage e ne tin. So to any problem wa case when to know that the woman you are marrying is a disrespectful person, don't beat him mama for social media, don't beat him papa. That is where you are going to start having problem with that man from. Some of you, the things you do to look for attention is out of this world. You go as far as doing the undo just to make people to watch you. You go out of yourself to do what you are not, what you know that under normal circumstance are not really like this. Cheap publicity, cheap attention will make you to go to that level. To bring your mother online and come and humiliate your own mother who gave birth to you. To come and beat your mother on social media. No be your mama dey beat you so. No be your mama cry come out. Now you carry your mama come out, come dey talk story wey people no ask you. Beating your own mother when time of marriage come. Ẹ̀gbọ́n ni ga even know where. At the social media man na ya man. Ẹ̀gbọ́n ni that one family go see us to say where go come hear history video no ya gbiju egbe 20 bia. Eva ni shame at this. No man will respect you. Which man want respect woman in that kind? What do you have? Your family are your backup. Okoro me my disgrace family ma bia. Ni ya wo igbaro. Those are your backbone. Emi no ge gina we ni hin. O ge ra gina, wo ge jwe gina, wo ge evo nuje gina we. E go look evo nuje gina we. No be am. Una own no be like that. If una dey find attention, imagine literally sit down on goro wa say na mo bota. You people go to the extreme. Yes, and ya we marriage ni. You go carry am, you dey run, dey find how they go in and we your good, you know. No, you people, you go and fix yourself before you come out on live video. Why do I? Elafu wa man dey okay. These ones that I'm talking about, I'm not mentioning your name on my video, but you know yourselves already. I don't need to mention your names. I don't even need to mention. If I don't mention your name, I saw that you guys are reacting accordingly. You're all crying in the corner because you are so cheap. Wa cheap igbe. And you are very igbe ni answer ni ya go wa go. You just come there, come and pick whatever is your own and go and cry about it. You see? Na so wey e be. Cold dey come. Aduro boys dey rock come out for it house anyhow. Yan wa ruwe kwa ni ave na mwirin we evuato cause oni no wa ve dey na. And this year, this what they call climate change is happening, especially in this Germany. Climate change in our level na egiagi. Before, when snow dey fall for December. Now snow don reach around February. And then we go talk. And the kind cold wey dem dey see these days, e be like cold no fi on my area gbe. E no be like the cold of before for this abroad where you see say people go wear turtleneck, they'll wear this one, they'll just be okay. Off your mind, get the way to the bed. That's climate change. If you read about climate change, you will see and say climate change. E no only change of say shift date wey e take dey come out. No be only that one. E even change texture. E change the way e take dey affect people for body. E feel na gyan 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 for body, and e go straight into the bone. Ugbulukoju. Maybe if you no dey enter reach Ugbuluko before na ifun onigbeme o wa nwe tea ofu. Wa nwe hot something. If you drink something that is hot, e go comot there. But the kind cold due to the weather change wey dem dey report for this abroad, since a lot of people no dey watch, they no dey listen to news for country wey dem dey. They don't know what is happening. Climate change, the texture, the weight, the way it is, you know how it affects people and everything. It also changes. It also changes. Na so wey e be. That's why you see this container wey dem dey build, dem yan wa lekwa we, yan wa lekwa ye na wa mu ren fia fia to. The winter awa seven na you dey see. If to say there na ma use one, there na ma lo one. Why is it not that is the person, why they hang behere? No, you want to quickly put words into your body or into your mouth or into. I'm saying these things because you guys, you like involving yourself in people's life. You like to involve yourself. Definitely, maybe you also want people to involve their own in your own. Abo wa no ma gba ni. You know, if you can castigate a person of marrying, of her husband paying her bride price after 9 years of being together. So what do you want people to say about you who just met a person after 2 weeks? You are running up and down looking for her. That's terribly terrible. The horriness is out of this world. 2 weeks. Just 2 weeks and 3 weeks, not even up to 1 month. You started discussing marriage with everybody, and only you now they run up and down. It's so shameful. Why they when name bano, ya ne value eru wa no value you wa no lele where are you where lele where are you with you always respect you own. Uke like you, no marry any you no do gbiju e ba online. Uke like you ya you go na no no igbe maramo. You go na one ma fe ko ya agba o mo. Ya handicap no mu ya the next thing you just sit down carry that money ya look bogi no we no ya no we. Some of you need God in your life. That is the reason we all have to be taking vitamins. I'm telling you. That's the reason we really need to be taking vitamins. Me, I no dey use vitamins say dey play. You know, once, sometimes I'll just buy am the vitamin that have the content of all the classes of vitamins. I no dey take am too much. Do you know that taking vitamins too much? Sometimes if I finish a cup wey I buy now, let's say it's for 1 month, I'll leave it 2 weeks, I won't take again. That is the right way. Ask. 2 weeks, I won't take again, I'll just leave it. 3 weeks, I won't take again. Then before you know it, I'll just buy again. It's not something that I just take continually. I break in taking it. Yeah, because you also know that so that you will not crystallize this thing too much in your bloodstream. That's why when you take it like 1 month, it's still finished. I mean, one area vitamin, one area ikiakpa. Because when your body don dey advance, your immune system is changing. When your body don dey advance, the country where you dey also, the climate also, the kind of food also. It's different from the kind of food wey we get for Africa, where we say there's no real food abroad. That is what people don't, abroad people don't have real food. We Africans, any food that is coming from the farm and it enters a supermarket already, it's no longer real food. Those are products. That's why they call it products. They are not real food. They have preservatives. Even though say na vegetable, there's a preservative on it. There are things wey they take preserve am wey take dey there. They are not genuine food anymore. Food and water makes a human being. So that's why sometimes people go see, they say, "Let me be careful of what I eat." You understand? Except if the something is coming from farm direct. If it's not coming from the earth direct and entering into your house, it's been tampered with. In the kind of world we are living this time with GMOs and everything. With GMOs and everything. That's the way it be. Oh, I hope God helps you in this journey, this desperate journey you are trying to put yourself because of other people. This desperate decision you are taking of abandoning a child that is sick and running after. Ah, all of you when gbe mara no gbe 1 year and 6 months, so we gwali oh now. Some of you are so terrible. How can a child spend 1 year and 6 months inside the hospital bed? Now that same child you want come stress, where you want to use marriage of 2 weeks where you take see person take stress. Go see Precious Men. Now son you won't do birthday for so 10 years. You don't see a lady Precious Men. Over your hand we birthday and no more celebrate. Over you when I was almost 1, 2 years of admission with bed. Oladian, you go ne government ya very ne why oya gwale ho no ya we marriage you we kiana. Sun enu wa. Iya tie bonu wa. I have to tell you because wa sanfi wine regbe online. Wa mi wine re wa sanfi. You people think people are afraid of you. They don't. It's just that there's nothing to talk about in you. That's why people don't have your time to say, "Maybe na him get away from here." Or maybe na him get away from here. Or more like be 1 year and 6 months, 2 years hospital. During those time, no ya admission be 2 years we come in. You are on live video shouting and crying and talking to people, insulting people's children when you have a complete handicap, no admission for 2 years. You have a complete handicap. Magba wogoni. Later, see people want to come and play a sympathy game online. Say they can't talk to my pikin. What do you want? What about the other people own that you was busy shouting and talking about when you say you are on such a table? Ah, people are really, really very desperate. Desperation why am I? Ah, what you where we are Lana? To tear money and go work. A single mother. Do you know that that thing can even affect your children? Wearing black and swearing for their father. We are ye black, we are more bogberi at the end of the day, omo te lie. Bave egbe nyon no le luwa hian. Egbe nyon wey dey follow una dey go. Atu agbo hian no le luwa hian. Era nu we mo bogbe ma ila koma. Omo nu we mu hian ila koma no ya handicap. Useless elements. Grow up. Grow up. En we mu we la dianu wo. We ugbe 2 years we admission. Nu do wo we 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 mi hu ya la dian. You only just say my pikin get admission. The next thing wa rule gwa le ho no ya we no ya pay bride price you la duru. Dey look for her wey you want to do a duro bride price. We no mo omo ruto no agba we. Mune kia we teje na. Do omo agbon we him. People will just be, let him show the love of loving you and your children. Don't gele we me more. Even ave kana, even you say don't even give am bele of here. We quickly use you to get paper. Cheap commodities. Cheap commodities. Later you want to paint it to make it be like a whatever. Abu wani mama. Why you know ya go ma go? Oh ye na me go ma go wa. Abi pe we savayo. Can you imagine? Abi money mama, abi money down the abi jin abada. You know. Omo no igbe that vision, who the person no go fit be? Who will even take you serious? On this cyberspace, there's no presenter that I see that will definitely take you serious. Omo no gbeje wo man here to do gbe ba ho. Whatever you are going to do for them, just do it for them. Egbeje mo ke go mo respect. Now so I hear. Now make am dey run up and down, make e quickly do, make people no dey laugh and say, "Oh, ya mo kore we." That's the something behind it. Only the echo nene ye hiru le gwali ho no ya gege we. But the way marriage your mom. Now why we marriage? The other one wey come me that day, that's what the guy also said. Oh my gege yo kinye mamarika. Easy ogbede wa be go we marriage be like. Be magi yo kinye we to ya must was we marriage na plan. Na we what's your quick event hiri hiri de. What's your problem? Okay, I must we marriage baba nari. What is this? Ima we gba me samu ima da engbe na lie. Let's do our own thing. Make those people do their own na lie. If you see most of the women who suffer inferiority complex, they want to compete with things that they are not supposed to be competing with. Emọ ni inferiority complex lọ wọ. Before you know it, tomorrow now, wa be hure na fua ne, we sun anje black ya mwe bogbe. Mwe bogbe ba this way, marry love no even ya gwale. We no we me ebe ha na ya love na no ko ya love one. You don't have it. What is it that is in you? Is it education? Is it brain? Is it sense? Is it the body? Is it abe gwa gwa? Or aye nyaga nyaga? You know, you are a very disorganized human being. Obukantan. Just dey enter line, dey run follow people wey no even send you. Dey run follow them, dey go dey shop shit from different corner up and down. Oh, good luck to the new journey of using your head to build your family house finish. Oh, anytime he cry out online, you see that Aduro boy. If he cry out online, we're going to give him the necessary injection that he wants. Oh, collect a. I'm telling you. Oh, collect a for see a mad person you enter. Don't come out and say tomorrow, I don't know that he was mad. I was not watching social media. Why? Yes, so that is what you people do. You say, I no dey watch social. That's what some of them say. You say, I don't watch social media. Well, I didn't know it was like this. So the time when dem come, dey go around, dey see different things. They will be like, Jesus. Na this kind person me dey with for his house. Abi na ohe ofenre wa wa mu ye street now. The boy will even feel ashamed of himself. E uwe ni gbe okwa ma iwa bere awa are gbuwe wa agogo we ya yeri ori ogbo no sabo adagunji. What is this shame and disgrace? Shame and disgrace. Oh, here even omeme no meme here on the street. If you tell am say we like kono now, we God forbid. Yeah, yeah. Omeme. That make me the other day I was wishing good luck to the girls. I make sure yamaya gbukpo fie ipa gbugbu wa un viva. Because when I'm with Sagi and the live video, you feel like man gbu wa un. Saga this Aduro boy. I make sure yamaya feel like man gbu wa un. Because when some people, many as when we cool, like I said before, maybe you don't give her the attention and the love wey you want. So you worry your body. Ah, you go say me bite am. The boy go say, I don't bite my hand, don't worry your man. Wa fi egbe guess. Sagi ucha, Sagi egbe kwa. Ute ya gwe ma gogo mu Sagi and wa. Even na movie kwa me ni. Ebi na mure bi kuo meme, meme ga fiok ma gbo. If you no carry, ama fiok ma gbo ohun ofi e cup gbe, okpin mi ebo, e cup o wa fi egbo ohun gbo yi. Yes. Ege nu aya hen we, e marriage o meme, meme no ji e. E ogo wa na gbo ma kana ma nere ma gba na we wa kilo. We na ye wa kilo ya. E wa no pa fi e for a long time. Because of a heavy problem, na ye gbomo mumu. Person wey you wear black for, when you wear black for his son, you think say you go like a over big banu. Awo unhu ogo wa ya tie. If your mama still dey alive, if you get mama alive, as you wear black that day, you no see the other one wey dey bejo. Wey say na so they say your mama olega olega. At the end of the day, na afigia 6 months ye. Okay, ya na ye kwere. Amagi yo ede. Maybe na wetin you do so. Wey be say you go there, uje black ya mu ebo gbijo ma egbe ovi ma be wo kuni. Ya bere e we we. Oni wo must to bere e rere wo be bere omo nu bi e bai. At the end of the day, Saloba no get second chance no money ya live because you no get wetin you do for inside. It's an innocent child. Oje gbe imi ona re babo ho gije. Babo ho ni je wu. Ije online to ta tie boni ma ta le rubbish e dede gbe. Ta le me no ma gba. Ije iwe oma no ga do gbuwe. No do gbuwe yo ugbe me no vi me ma kwe gbuwe se fo na gbu wo zanzan we ya da. Like ya say. Somebody say mostly we MC go say, mostly we MC go say me she feed the man. Oh God. Why do you get your baby wa? I don't first see her before. Oh. When some people were already married, me, the next thing I'm with Sagi and you wa. Cause some women that's when you swing bina wiku. Yes, one ye pa kwe belega. Eh? Ukere walela. Walela. Kona the thing and I'm not that fun if you pa go do ya. Fana ye pa go ru wete bu ya file. Erito teresi. Wa to gbele wa. Okay, mommy, mentally people. Oh, we never that for ya. na wiku. Or maybe you want to pack what was here the other side. Eh? You guess that's one dodge. See, I got dodge. No, fear he your way. All of them come dey remove he for their leg. Me, ah? Okwo ni sa gya hon. Na it be this one. This one ya ti ero dollar. Okay, agbada ya gwe mo. Ya yo go ya fi go gbe me ga bo me me. We marriage. Ati we. Worry ye. A marriage of me. You understand? Or maybe our the couple you dey our fear. The husband go dey throw plate for that side. Because all the way ni protect me. Oh my gear, kid of me. My darling people, I'm like, "Pari egbi we there." This same person came to talk about her shame in the street. I wanna what the parking la wa ma say 3 days. One is one you come here palo de ga ke ni edu imi la de palo na we. Ew, ew. Awe me. Amada de egbe pa 3 days ke kan we wa gbe wo wa we ye palo ne left wa. O e but your dog who where? Abi e we ma o ma gba ki ase o ma bi mi se. O ma, you know say you get some women wey you dey with, you say, "Which kind rat be this one?" Na me and egbe everlasting punishment. Party ni na. Eh, ohu ewere bed no fun omo wa bo. In short, ohu ewere bed no fun omo wa bo. You no go. My darling people, abeg, una wait. Let me beg my Daddy T. Daddy T. Please, my love, help me with my charger, my big iPhone. It's about to finish, I beg. Help me, my love, I beg. My charger. Hmm? I don't want to make this my video cut. Me, I put my charger. I tell you, get your one. Now, so when they say that party, wey people wey go that party, in another aninge. E Sister Rita, ni mami eve na ene heri abo me mete yan te filok man gbe ma un. Yan wa gbe na we party, e gbe na wa di. E problem, e ni ni mi oge ni no ko na wa la go ko na swati. The next thing wey we see, o wa go pa kuri e mu table. Of ye gbe, e different people. You understand? Other phone na we, ah, yan wa we protect egbe, yan wa we go marry. Mu table na, of ile gbe bo ya. Eh? The one wey carry blood come as, carry blood come as. E party wa ri we sa ge wa ya mure. O sa gba gbe ye party ya mwe sa ge adi wa. I want the charger, my love. Dankeschön. You understand? O sa gba gbe ye party ya mwe sa ge adi wa. Owo ko me me ma le gbe. O ko me me gya kan. Enwa wa ya we. O me me ati we, be careful. Exactly, for self-defense. Na self-defense the man wan do. Now he quickly also say, "Okay, ni ebe after we feel pa kpo no we table, ni ebe afi lokma." Ni ebe afi lokma koso wo pa go afi mi. Dankeschön. Where I put that one, Anna? Genau. Danke. That's a small one. Which one? Yeah. Let me also put that one. Hey, that put it. To see now, now that it. You'll find it. Hmm? Ah, so I have it here. Thank you. Good evening, my darling people. No be as see, yan feel up man gbegbe, feel up man gbegbe. Now the man say, the man say, "No, for self-defense, yan ve fi." Or women ni lele do we marriage we party yan yokma ya vanyu fu. Now that one also come dey carry plate. The wife dey throw cup, the man dey throw plate. Area we guess ya ke ya lekwa we party na before they come to say, "E party me me marry." E party me me na o magbanu na we come. Ije o salobwa. The one wey carry blood come as carry blood come as e sagi na ka veru ya o ija. E sagi na ka veru ya je we. We ye party. Na party na you be go as you dey come back, you carry blood come back. That is how it's going to be. The same way that one go come know when time go come reach now, you go see Jimmy. Uwe mana me waya la. Or see, I don't know, no rush it now. Before that one go know wetin dey happen. Before you go come understand, you go say, "I no do again." Na cause I wey dey rush am now, kiri kiri. E ven kiri kiri, bu dey me down, gie gie. Before I okay gbanu. I okay gbanu, gie gie. Forget say marriage no dey woman. Before you go come understand everything, okay, I'm here to women, I'm moving you live video. Before you go dey see am say, oh, how okay gba no for real. You quickly rush. And then wa tia da ena ni wa le na. Igho na we na gba oge handicap. Then wa ya gba oge ya de kpogi de mi ati e ne na. Awe gba we before you go ya kaja where you know make the whole every world know say we don marry. No know say men no dey look all those things. They don't even look at all those things at all. What they value is slow and steady. Good evening, my darling love Usas. What men really want and value is slow and steady. Now, suffer take am slow, slow. You go know you, you go know am. Ima ya fe, abi ko ya ni mwe marriage ya ko da we we bona giri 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 giri. Iya ma say 3, 4 months, 5 months in marriage. Because immediately the man do marriage finish, he see am say, "You just rush me for wetin?" Wa rush me giri giri, when wa ya la wa 2 weeks. Wa ma we marriage baba, o se gbon ire. So because of this one, I make you say, "After 2 weeks, I must marry you, Nana." Before you know, I we do we go so we like that one. You people will say the man is bad. Anybody wey cry that kind cry for this life, you say men are bad in such a situation. The man is bad. Why? Wey person dey sleep in for aduro, as person go pull leg for ground, kneel down for am, come tell am say, "Come, may I carry you take clean shame." The time wey the person go come, if na your brother, you go gree. Just 2 weeks wey take know person, you say, "Make he come marry." Like, I don't understand. Ah, your brother might be fairly in the sense that he don't have the right document. He don already see am say, if so there's something I want to advise again. No be only baby, baby, to born and born, and they give people big paper for abroad. There's a woman who was actually doing the video that I saw. I think this Ebony the Lioness. I saw that video on her page today, where a woman was just saying, "Why una dey go school for abroad? Why una dey go school for abroad? Na school una come go. Aduro people, na school una come go. No be work wey una come work." The ignorance wey dey our people body, ah, scheiße. Mind you, that woman who did that video, she might do that video because of another friend wey she say dey go school. Because you know women, the way they attack themselves. It might just be that she did that video so that she will use it to attack another person that she's trying to antagonize in the wrong way. Believe you me. Na school you come go. Have a year school maybe. When you do hospital in this country, you finish your hospital, you have your professional certificate of whatever course that you did. Even though say na plumbing. No be Nigeria where people will just go do plumbing like that. You must go to school. Even if it's carpentry, you must go to school. Even if it's whatever, you must go to school. If you are able to secure a place for your studies, you will get your professional certificate, you will get your good job, you will get your good money, you will have access to have your own house, you will have a brain to think and select the kind of woman that you want. And you will build a home and it will be standard. Na im cause am wey be single mother full everywhere. Èmi náà wá gbẹ kí ni single mother na vuna vuri e tamu wana. Because they only see women as a commodity to use, me I take born get people. What's that? When the time to give that woman the necessary happiness and joy come, they cannot give it because that's not what they came for. That is not what they came for. This Odegbe wey we dey talk about, na igba va na e mi ke e am yebe. He still run follow the other one. Instead, wey the man go say, "I dey aduro house there, let me fight it the other way." Go and go to school, get your, well, there's dignity in such things. You don't know. After you finish your studies, finish. Just 3 years. What is 3 years? Your certificate wey dem give you, because you put eye, you no put eye follow toto. Toto no be everything. You put eye follow wetin you go do. Other people dey do am. Not only that, na only Nigerians dey born born till they get paper for abroad. There's nothing you will tell me. Because I know, because I'm in school now, I'm seeing everything. Nigerians, dem dey like to born born to take get paper. Imwini ya wanihi, imwini awa bia wa miebe. That's why the white people will see you like a very cheap commodity like that. As a man, after a German first lady, one more time, and I was daffing ya yes, kona dori ebe ni ya. Ya take a miani ya pa ni Germany. Ọdafọn ya we professional course for 3 years. Ona dori ebe no kan eri ni ya. If no ya iga revo na, a deport ya ni. But the other people will tell you say wetin you dey, you just feel say you want to take up the vulnerability of another woman because you see that this is a woman that is desperate and vulnerable. She's desperate and vulnerable. She's an ignorant, a complete ignorant. You also, the only thing you think, you see their vulnerability, you want to use it. You want to rush the vulnerability and quickly take whatever you want from inside. Maybe those women have put hope to say, "When I help you, when I stand you, when you come out of Aduro house, I don dey cook better food for you, give me love." The next thing, she go carry her bag now, she go dey go work. Aduro go dey as the talk to better women. They talk to friend. Don't go with who no like igwan. Ige ikuna. No be this dirty. You see? You go dey talk to people, another people wey im mind really dey. Because after they don get paper finish, na they dey think about who their mind really dey. That is what is dangerous in using your body to sacrifice and give a document to a man. It's not that it's bad. But if una take time, take know una self, a negativity wala biane, a positivity wala do, I understand the one finish. You people will go. Or what for a lucky and lucky. That is the lucky. Why go together for life? Ezo by set separate wa because wa we zone wa na stay kegbe. Wa talone wa na stay kegbe. Ubeg sign no beg or when wa na stay kegbe. Oge ve hiri hiri wo de men de men sign where we are. I don't know why your shit dey smell. You just carry wetin I no know come meet me the next thing I'm go like, marriage you, marriage you, a marriage you, yeah. I want to do marriage at the end of the day. A mentality where why is dying and going. The person don't know you. Ege asen wa wa tota ku gbe tota yi wan ya ro do mo awo da. E kina mo na bi. You go carry face where you no be your matter I dey. This person don't know you. You go even the verse for inside body to say if you are giving me time to breathe, if you are giving me time to think, I would have known if it's what I really want. Na lie o, a hurry hurry, e no give way marriage. The other one do marriage, you don't know how long they have been together, many years. Inu po no eje ni money ya bia you we inu ni ya ewu. Because you don't trust yourself, that's why you cannot even put yourself to a better test. Why do your life video together, do things together. The only one wey be say e come the other day wey be say that one don already dey live video. How many don come? How many I wan count, my darling people? The one I knew personally on my own is four that have went there and ran away. Four. Who guy? The one wey leak blood wey dey live video here wey dey carry today. One. The other one who ran to me to come and complain to say, "Omagi and Brit, no why I'm in marriage is ogbede we sak mama wa we babana." That one number two. The one wey he come carry for my hookup, two of them like that also. You see? All these four wey we dey talk, so no be the one wey we no know. The one wey me know, four. In within a short period. Then plenty, plenty other one, according to people who live around that, they say, "Queen Rita, honey, a hotel, no, Ekita." Ekita wa no something. The time when the man go turn settle down, and you go see and say, the same city where you dey. The same city where the city in Ibia Duro ni Reba ni yari your wefu ni. It become a shame for the man. He will be looking where he want hide. Where he want hide the shame and disgrace put. In searching for husband. In searching for husband. The one they say they don't like. You know this bitter truth. After I drop this one in their life, they will be crying like small puppies in the street. And me, I don't even care. I give them, go and think about it. I know they think about my video after they have shout like babies in the street. After they don shout finish like baby, they will go sit down. They will go and reason it and think about it. Was Rita really right? Yes, she was right. Even we boy was saying, when me yaje, egbe maramo. Omo gbe 2 weeks we go hospital we coma. The next thing, all money we are celebrate. Why am mommy go ya gwale different money? Why am na ko we ige handicap na re no mo mo ti lu e we ya lu gbogi ya sagbada yu ya no ya we marriage roma no ma e we. Kuwe komoga ya badon wa wa hwe tota ye dian tota ye do mo da do we ma. You come and shout online that men are not good. I will slap you. Okay, for Mary Edos hookup show as well. You also go there, go collect men. History of men who are coming and going, who don't have their time. Just imagine, if me know four, I don't know how many Mary Edos go know for that side. I don't know how many, I know the city people, the one with the talk follow one another thing. By the time this man will know all these things tomorrow, he will be like, "What did I get myself into? What did I get myself into? I can't continue such a thing. You didn't tell me. I didn't know. There was no time for me to reason. You didn't allow me to even think about it. You didn't allow me to reason." Wa gege mwe weta amo wo kamo no mwe. Amo wo kamo no mwe. Wa gege mwe, what you admire in people's life that you are liking, that you want to be like, is something that they took time to build. Why you think you can not climb step, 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 step? You want to put your leg in one step one, you want to jump into Step 3000 immediately. And later you say, wetin concern una for inside? Why una no talk inside? Who gave you the license of talking into my life? And the same person does not give me license to talk into your own. The reason why some of una will be talking into my life, I don't really mind you, is because I know that I know what I'm. Why am I not minding? Why? Why am I not mind? That's the truth of the matter. Why am I not minding? Why? Na so una can enter live video, open una live video, dey talk kwashi. Out of frustration. That is how it is. I hope after he has eaten all the baby money wey government give you, wey dem take buy all the handicap. After he don chop all of them, at the end of the day, he's still there to look at your face. He's still there to see your pain. He's still there to help you share your pain. He's still there to feel for you as a woman. He's still there to need that what you needed most in this life is love. Because sometimes when people know that this is what you need more, they withdraw you, they withdraw from you that thing that you really need more. That's why you see them, they enter social media. They'll say, "Una dey showcase social media love. Una dey showcase social media love." My husband said one thing just now. He say, sometimes people want to wear on you what they have in their own life. Because this is exactly what they have. They believe that because it's in my life, it's like that everywhere. They want to wear you that agbada so that nobody will concentrate on their own life. You understand? At the end of the day, that same thing dey sweeten you. You want to get, you want to put, you like it so well. No wonder some of them will be attacking you, be wondering to say why they attack. Why? You won't know that they really admire your life. They want to turn it around. They want to even steal it and leave it. They want thief am, maybe say that they get that life. Because they are not getting it, they will be jumping into unnecessary angers. She said the child has been sick and been on daily medication for over a year. For almost 2 years, I'm telling you people. For almost 2 years. And over 2 years, no more yare komani. Eki wugan walala wani duau. Can you imagine, my darling people? Pikin dey hospital for almost 2 years. Ije wa we ki wugan ya duro wugan. Eki aye problem yin. Eki ane yamana very love ne yamana ge awo. O de do so won la we gaga wo ya ya yi paka paka ra pa o ya yo to ihu ye gbo. O wa mu ihu yo to ye ihu wa fun face ya. Iyo Osalobua. See my nose. Wey you dey follow dey talk. Eh, o ye pion ye we bo ye mus. O bi o ha kere wa mu ihu yo to ye na wa wa. No time to take care of themselves. O ye na wa wa ye veranda na lo bi eji. O ye ga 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 ga. Akon ye gion abe wa no sitaba. O ke bi e ba son. Take care of yourself. No be only marriage be everything. Live first. Don't be ashamed of whoever you want to live with. If the man is proud to come to live video with you, then he love you. If he's proud to come and shame himself on live video with you, if he's proud to come and let people examine him on live video with you. You see the way other people have been living their life. You don't need to fight. You just need to be yourselves. Then it can definitely take you somewhere. Not because you see a running world. You also want to run. At the end of the day, you'll be abusing your sick child. Omo ni gbe mara hin ga abuse. It's very painful. Igho ni government ri no mo na ya gba o ga be handicap o hin ya live I know. O ma no ma send we. Wa bo ya la wo wa ni wa mo po pa bibi pa ni. Carry phone dey call better women. We no ye be na ke. Awa wa nya yin ginu to. Shame was a person. We no ye be na wa wa nya yin ginu to. Oh, make una learn. That's why some of you, una come dey by force. You don by force relevancy. You people by force relevancy. Wa no be wa. Wa no wa be go maso wa we wa onu we wa gbe wa gbe wa ba mana ba mana nu gege gbe wa fast fast sharp sharp nu gege gbe wa you dare. You can never take anybody's place. People have their place in life. Your own is where you will remain and where you will be. Look at how many years some of you are on this live video. You don't upgrade, nothing, nothing. You don't do anything to upgrade yourself. This one is a evidence. It's an evidence that you don't have any atom of upgrade in your life. To live plenty years abroad, to still kneel down and be begging for a person to come and marry you, just within 2 weeks of knowing each other. To wa en gbe ne, to me kon panu wa eju. O ma en ra ma en ju e. Nothing, nothing. Omo nu we be, omo no we hum mi ne gbe mara no mo kian, you cannot concentrate on that child. Ah, won get party no we, we party no mo ne gbe mara, Osalobua yeri yo mo la dia be coma after 2 years. Osalobua yeri yo mo la dia be gbe ime after 2 years hospital. The next thing, pikin go dey as we dey run around, wa do wa rule kwale, eki okmo, wa si la, wa do bi omo gbon ya money babana. I beg my darling people, let me leave you guys. Let me leave you guys. Make I leave una, my darling people. Have a wonderful evening. Yeah? Ciao.